Ziouv Yesu ninh ganh hnangv naaiv gorngv jienv, zuqc faix fim ging hnyouv bungx zuov jienv yie. Yie daaih nyei hnoi za'gengh yaac taux faanv. Maaih mienh camv oix longc yie naaiv norm mbuox. Meih mbuo haih maiv fienx mborqv domh jaax-zoih, caux haih gorngv deic-bung lunx nyei fienx cuotv. Maaih dongh gamh nziex oix zuqc sienx buonc Ziouv, setv mueiz nyei hnoi liemh zeih maiv gaengh taux. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh siev nzingc. Naaiv deix sic ndorngx haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiez gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv, aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonh baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc jienv Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndorngx haaix zungv oix zuqc Ziouv Yesu. Tov zorqv yietv mienh muoz mbuo yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz mbuo yietc zungv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih hnoi naaiv benx nduov wuov saeng-faah hlaax oc, janx nyei 3 hlaax saeng-9, 2023. Zorqv yietv fin-saeng oc, fin-saeng aac, fin-saeng yiem longx fai? Ok aac, longx nyei. Longx nyei, a'hneiv mbuo aengx duqv buangh doic weic zuqc ih ndorm yiem Meiv Guoqv, mbuo bung se benx lungh muonz zanc yiem Taiv-Guoqv caux Laauv Guoqv caux Janx-Zei Guoqv. Jiex mingh wuov norm leiz-baaix nor yie yaac mv yiem biauv, ih hnoi duqv caux mbuo buangh doic yiem naaiv se longx haic. Mv baac haiz ndoqc deix lai nyei ga'keiv aac. Buatc i norm hmien hnangv ih ndorm, mv maaih buo norm hmien. Gorngv, o, aav lai ninh duqv kungx daaih, ninh guangc jienv mbuo ih dauh ganh daaih buangh mienh muoz yiem naaiv. Mv baac duqv caux fin-saeng gorngv waac camv deix mv baac longx aqv lorqc, mv baac aav lai nzaeng gorngv ih hnoi. Weic zuqc nduov wuov, gorngv mienh muoz mangc naaiv dienx taaih naaiv buatc norm hoc-dauh nor se benx zuqc jienv haic nyei hoc-dauh, deix i ziex hnoi deix i ziex qangx naaiv nor, yie caux fin-saeng caangh laangh daaih nor haiz gorngv, aav lai mv daaih mv baac daaih yie mbuo ih dauh oix zuqc daaih aqv, weic zuqc norm dorngx naaiv gengh oix zuqc benx yietc norm hoc-dauh, benx yietc deix norm jauv dongh mbuo oix zuqc porv yiem naaiv dienx taaih bun mienh duqv hiuv duqv haiz, weic zuqc dangh maaih sic cuotv mbuo yaac haiz korv-lienh haic nyei mienh nyei nor maah. Zeiz nyei mbuo gorqv-kaeqv gorngv naaic weic gorqv-kaeqv ganh yaac duqv zipv hiuv haiz, wuov lai yaac duqv zipv haiz. Yie hnamv daaih mienh muoz yaac maaih camv nyei, haiz taux gorngv ih jaax hnoi maaih nduov wuov nyei mienh ga'nyiec beih zaangc zorng nzueic nyei mv baac gu'nyuoz hnyouv orqv, gu'nyuoz hnyouv ciouv hnyouv waaic, nduov mienh mingh zuqc hoic camv haic. Mbuo mienh nor nziex mv nangc ndongc haaix camv mv baac janx gengh zuqc jaav nyei gong-ziouv, jaav nyei mienh nduov mingh zoux gong, mingh maaic gong la'haaix, maaih janx gengh mv zeiz mienh baeqv mv baac mienh cin zuqc nduov wuov buangh mv deix sic camv gau. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc taan mbuox mbuo nyei muoz-doic, taan mbuox jiu-baang doic, bangc dienx taaih gengh benx longx haic nyei za'eix, dongh wuov mbuo haaix nyungc jienv nyei jauv, benx hiuang hietv nyei sic benx cuotv naaic, mbuo oix gaanv jienv bun mienh muoz-doic duqv hiuv, tengx ninh mbuo mbungh, tengx ninh mbuo simv. Se gorngv naaic zeiz yie yiem mv baac haiz deix fienx, dongh jiex daaih wuov zungv mv lauh orqc, mv lauh. Naaiv haiz deix fienx gorngv ninh mbuo nyei fu'jueiv cuotv guoqv mingh zoux gong fai mv duqv jiu tong, mv duqv nzuonx, lauh gorngv hiuv duqv hnangv nor yiem hnangv nor nyanc mv hiuv. Zoux gong haiz fienx haiz gorngv za'gengh cuotv guoqv mingh, o, haiz korv-lienh gorx. Weic zuqc ninh mbuo mingh taux naaic norm dorngx naaic ninh mbuo maaih jiez gorn nyei jauv, ninh mbuo maaih jiez gorn nyei jauv, maaih gorngv waac nyei jauv, maaih jiu tong nyei jauv, dongh yiem fatv nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo jiu tong gorngv waac hnangv nor, jiu tong hnangv nor, gorngv waac hnangv nor dorh mbuo mienh mingh. Mbuo yietv hiuv fienx nor zunv daaih yiem diuc norm guoqv mingh zoux jienv gong kouv haic, buangh ziex nyungc nyauv mi'aqv nor. Naaiv ih muonz nor se buangh norm hoc-dauh nor se haiz fin-saeng gorngv duqv norm hoc-dauh longx haic, fin-saeng gorngv taux wuov orqv nyei mienh orqc, mbungh, zuqc mbungh orqv nyei mienh nyei za'eix. Gengh se buatc diuc norm hoc-dauh gengh haiz longx haic. Hnangv daaih fin-saeng mbenc jienv camv nyei lorqc ih muonz, porv mengh bun mbuo longx hnyouv haic fin-saeng. Mbuo juangc jienv mangc deix dongh yie duqv zaah taux nyei caux wuov gorqv-kaeqv duqv hiuv nyei nor mbuo juangc jienv porv mengh juangc jienv gorngv liuz aqv. Se gorngv mienh muoz-doic maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo mv hiuv fai haaix kang jauv-louc mbuo mv hiuv nor, mbuox ninh mbuo mborqv deix daaih bun mbuo yaac duqv nyei liuz aqv, mbuo oix hoqc hiuv yiem ninh mbuo caux jienv. O, zeiz nyei oc. Naaiv fin-saeng gorngv naaic zuqc haic. Se gorngv yie naaiv muangx jienv dienx taaih nyei mienh ih zanc norm ziangh hoc orqc, se gorngv mbuo hiuv duqv haaix dauh dongh yie mbuo gorngv taux mv deix jauv naaiv, zien-zien ih zanc mv gaengh gorngv ndo, mv gaengh gorngv muonc mbu'ziex. Se gorngv daaih za'gengh fin-saeng porv mengh ndo deix ndo deix mbuo hiuv duqv buatc zuqc mienh dongh buangh zuqc mv deix sic mingh zuqc mv bung ndau, ninh mbuo zuqc nduov fai mv zuqc nduov fai, zuqc mbungh fai nor, meih mbuo mbuox dien, Dieh dauh mv zeiz gorngv daan mbuox yie mbuo, mbuo fiev njiec naaiv nor mbuox zuqc dieh dauh nyei, dieh dauh ninh mbuo, ninh mbuo nyei fu'jueiv fai ninh mbuo nyei mienh muoz fai nziaauc doic fai zuqc nduov naaic se jiez gorn hnangv nor la'haaix duqv hiuv taux deix jauv. Oc, a'hneiv muangx nyei oc, a'hneiv doqc mbuo yie ndaangc tengx jienv mborqv fai fiev njiec naaiv duqv nyei. Fin-saeng gorngv caux deix yie mbuo ih ziex hnoi jiex daaih naaiv, ih ziex hnoi jiex daaih naaiv nor mbuo maaih Meiv Guoqv mienh daaih yie mbuo naaiv Taiv deic camv nyei. Aengx daaih ndau wuov Janx-Zei mienh muoz yaac maaih daaih nyei. Daaih koi norm ndau wuov zinh ndaangc naaiv mbuo heuc domh zuangx wuic nor, ih zanc mbuo tiuv deix houx-dorngh mienh mbuo gorngv zuangx wuic nor. Yie duqv naaic daaih domh zuangx caux zuangx joux waac naaic se hnangv haaix nor, mv fih hnangv doic hnangv haaix nor zungv hiuv. Naaiv ih haaix ninh mbuo tiuv benx houx dauh gorngv zuangx wuic. Mienh dongh hnyouv gorn, yiem Zingh Haaix, yiem ndau wuov Meiv Janv deic naaiv maaih camv dauh nyei, maaih camv dauh nyei. Naaiv daaih norm wuic naaiv za'gengh maaih, maaih camv dauh fin-saeng tengx zunh doz gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx orn hnyouv la'haaix yaac haiz longc hnyouv duqv buangh ndau wuov nzengc-nzengc nor buangh camv nor ndau wuov Zong Guoqv mienh, ndau wuov mv zeiz Zong Guoqv, zuqc Meiv Guoqv mienh muoz, Meiv Guoqv mienh muoz, ninh mbuo div kong nyei mienh yaac taux jienv daaih. Fin-saeng jiex liuz naaic nor yie mbuo aengx daaih Zingh Maix. Ndau wuov wuic baac nor daaih Zingh Maix nor a'hnoi caux jienv ndau wuov Lai Jiem En fin-saeng, ninh mbuo koi siang-norm, maaih norm siang leiz-baaix dorngh a'hnoi koi mi'aqv. Longc hnyouv haic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv yiem Zingh Maix daaih 20 hnyangx. Se daaih ninh mbuo jiez gorn gomv leiz-baaix dorngh nor daaih 3 hnyangx nyei dorngx. 2 hnyangx 3 hnyangx nyei dorngx nor gomv ziangx nor a'hnoi duqv fongc horc bun Tin-Hungh. Ninh mbuo jiu-baang hnyangx-jeiv yiem naaiv Zingh Maix nor duqv 20 hnyangx. Benx houh saeng sieqv dorn nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo jiez gorn zoux gong nor ninh mbuo gorngv. A'hneiv haic, duqv haiz nyungc kuv fienx. Yie buatc deix fangx nyei, ndau wuov yaac buatc mienh muoz camv nyei. Mv nzunc nor ih hnyangx nor gengh duqv ndau wuov mienh muoz yiem camv bung daaih nyei, Janx-Zei Guoqv nyei yaac duqv caux jienv daaih taux mbuo koi wuic. Yie ganh se korv-fiqv haic, piatv mingh mv duqv caux mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv, mv baac duqv buatc mbuo zoux nyei gong se longc hnyouv aqv. Nor fin-saeng mingh deix haaix ndau fai? Mingh deix haaix ndau, nziaauc deix haaix ndau fai? Yie mv norm qangx nor benx beqv nyei qangx, maaih ndau wuov nyei janx nyei gong, maaih hungh jaa nyei gong, maaih jiu-baang nyei gong. Bieqc wuov norm leiz-baaix nor yie mingh koi wuic, mingh buangh caux ndau wuov gong-mienh, caangh laangh caux gong nyei jauv liuz aengx mingh caux jienv ninh mbuo koi bieiv zeiv wuic. Ninh mbuo maaih jiu-baang oix yie mingh njaaux taux bieiv zeiv nyei jauv bun ninh mbuo. Hnangv naaic nor yie aengx mingh naaic liuz buangh naaic lauh haic aqv. Mv duqv maaih qangx mingh mangc mienh muoz yiem California saengv nor oix mingh mangc deix ndau wuov mienh muoz doic, mangc deix jiu-baang doic yiem California nor mingh 10 lengh hnoi, 10 lengh hnoi nyei dorngx. Se hnangv naaic nor bieqc wuov norm leiz-baaix aqv. Ndau wuov yie yiem nyei dorngx mv mbienc aqv. Dongh nor hnoi naaic mv mbienc, mv mbienc taan mingh nor, maiv haih fungc zoux, oix zuqc pienx yietc zungv, pienx yietc zungv mienh muoz doic. Jiex mingh nor leiz-baaix aqv. Hiuv duqv gorngv hnamv jienv gorngv oix hnangv haaix nor zoux fai mv gaengh duqv caux gorx-kaeqv caangh laangh. Hnangv nor, hnamv daaih dingc nor leiz-baaix nor mv duqv buangh fin-saeng fai oc? Se gorngv fin-saeng mv daaih aqv, laaix daaih hnangv nor yietc mv cuotv naaiv lorqc fin-saeng. Hnangv nor fin-saeng naaiv maaih dauh oc, ndau wuov laengz zingh dauh nor gorngv Yuv Wav Ndi, Sic Lo Pen ninh gorngv qiex haiz deix mv haiz deix ninh dangx deix nor. Se gorngv yie yiem naaiv nor buatc zien qiex yaauc nyei oc. Se gorngv cuotv ga'nyiec nor mv hiuv. Se gorngv dieh dauh muangx duqv haiz hnangv haaix nor nor, mborqv dien nzaangc mbuox yie. Ih zanc mv dauh ninh mbuox gorngv ninh wuov haiz qiex gorngv haiz daaih deix maiv daaih deix nor. Laengz zingh oc, laengz zingh mv dauh Yuv Wav Ndi, Yuv Wav Ndi ninh benx Janx-Taiv mienh lorqc. Naaiv yie hiuv duqv ninh mbuox nor, naaiv se benx Janx-Taiv mienh, ninh mienh mbuox hiuv benx hiuv oc. Naaiv fin-saeng mbuo gorngv waac zipv dien mienh muoz liuz nor, bun fin-saeng oc. Haiz zipv oc, ndau Wuonh Zanx Youz oc, Wuonh Zanx Youz, ninh yiem ndau wuov Ga'mbangh Saengv, yiem Naa Haengc jiu-baang oc. Ninh fiev daaih ninh gorngv, oc, zorqv yie, fin-saeng mbuo oc nor aeqv, ninh dauh dauh youz ninh za'gengh hnamv haic Tin-Hungh dauh youz, aeqv, hiuv duqv ninh nyei oc. Laengz zingh oc. Aengx caux dauh ndau wuov Liuz Lakv, dorh Liuz Lakv oc, duqv buangh ninh yiem jiex wuic nyei fin-saeng aqv, duqv buangh ninh yiem jiex wuic nyei se longx haic. Aengx caux ndau wuov Manv Seng oc, Manv Seng yiem Lamh Baang wuov, a'hneiv zipv oc. Aengx caux Yunh Hiaang fin-saeng, Yunh Hiaang fin-saeng aac, yiem longx fai? A'hneiv zipv meih duqv bieqc naaiv dienx taaih daaih. Liuz naaiv aengx maaih ndau wuov Zioux Wuonh Kuon, Wuonh Kuon, se zien Wuonh Kuon fin-saeng, yiem Meiv Janv dauh fin-saeng oc, yiem Meiv Janv dauh fin-saeng, ninh duqv bun norm hnyouv daaih. Laengz zingh meih oc, laengz zingh meih camv. Aengx caux ndau wuov Janx-Zei mienh nor, maaih camv dauh nyei fin-saeng hnangv doqc mbuo mbuox hnangv nor mv bei haiz kouv haic oc, ndau wuov dauh Uv Meix. Fin-saeng buatc haaix dauh nor, doqc deix oc. Daaih Camv Pun wuov ninh gorngv zien haic oc. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh nor lorqc, duqv buangh doic. Ninh gorngv dongh mbuo gorngv nyei waac nor, dongh zinh ziangh nor gengh zien haic. Ninh gorngv zien haic oc. Ninh hnamv daaih gorngv taux dongh ih muonz nyei hoc-dauh zuqc jiu tong caux mienh muoz naaiv gengh zien haic. Daaih liuz lorqc ninh gorngv zorqv yie fin-saeng oc, laengz zingh oc, laengz zingh camv. อภิชาติ ศรีประพจน์ oc, a'hneiv zipv meih oc, yiem Korv-Laan nyei dauh youz oc, ninh mbuo jiu-baang, Korv-Laan jiu-baang mienh muoz. Aengx caux dauh Meix Zioux oc, Meix Zioux. Fin-saeng, meih mangc gaax buatc haaix dauh fai? Ih zanc yie maaih jienv phone fai? Ih zanc yie jangx yie mv bungx, wuov cell phone zanc yie bungx daaih buatc dongh hnangv gorx-kaeqv gorngv deix nor, ndau wuov nyei, maaih dauh heuc Meix, Naix Dangc baac mv hiuv duqv gorngv yiem haaix. Maaih dauh heuc Fin Dangc Ziu nor mv bei zoux gorngv ndau wuov mbuox nzengc gauh camv ninh mbuo fiev longc Janx-Zei nyei ndau wuov mbuox, buatc ndau wuov Camv Pun Nutv ndau wuov dorc nyei fai muoc nyei, dongh deix gorngv hnamv daaih gorx-kaeqv buatc gauh camv. Maaih dauh heuc Nqenx, La'zeux mienh, mv dauh Ti Lai, mv baac mv hiuv duqv zien mienh mbuox heuc haaix nyungc aqv. Aengx caux dauh Feix, ih hnoi caux jienv zoux leiz-baaix, Feix Maiv Diqv Gaa oc, ninh yiem ndau wuov Nienh, Nienh sieqv dorn wuov, ih zanc buatc daaih taux naaiv a'hneiv zipv oc. Ih hnoi ndau wuov fin-saeng Nienh caux jienv ninh mbuo hmuangv doic, caux jienv ninh mbuo, ndau wuov daaih caux jienv zoux leiz-baaix yiem ndau Zinh Maix jiu-baang oc, se longx haic. A'hneiv zipv oc. Aengx caux dauh ndau wuov Feix Fin oc, Feix Fin dorc oc, Feix Fin dorc Saeqv Sin, ninh yiem Bang Maiv Naau nyei mienh muoz, yiem Korv-Laan Bang Maiv Naau wuov. Ninh gorngv, jaa ninh muangx diuh nzung, ninh gorngv, o, nzung kuh muangx haic nor. Yie hiuv duqv ninh benx yietc dauh ndau wuov dorc dongh dorh muoz mbe lorqc, hnyangx jeiv fih ndongc nyei oc. Nor ninh yietc dauh ninh muangx nzung, ninh za'gengh jienh muangx nzung. Nzung naaic za'gengh, ninh maaih, fin-saeng mienh naaic muangx nzung mv muangx nzung naaic yiem mbuo hnyouv ganh. Dauh baav naaic maaih hnyouv oix muangx nzung nor, ninh mbuo nyei hnyouv gengh oix nzung, nzung yaac za'gengh tengx ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih njien-youh, tengx ziex nyungc ziex nyungc nyei oc. Dauh baav naaic mv oix nzung oc, fin-saeng. Dauh baav mv oix nzung. Horpc nyei gorx-kaeqv ndau wuov yie mbuox ninh mbuo fiev nzung mienh. Ninh mbuo fiev nzung mienh, baaux nzung mienh, yie gorngv mbuox ninh mbuo, zinh ndaangc yie mv baac fiev nzung camv nyei, yie benx yietc dauh fiev nzung nyei mienh. Fiev nzung naaic maiv zeiz hungh hec, yietc diuh nzung naaic oix zuqc longc ziex hlaax nyieqc nyei cingx daaih haih fiev duqv cuotv. Hnangv naaic yietc diuh nzung naaic daaih dorngx mbuo yietc norm doz. Mbuo baaux yietc diuh nzung cuotv naaic daaih benx mbuo zunh yietc norm doz. Mbuo fiev nzung mienh, baaux nzung mienh oix zuqc faix fim mbuo, mbuo longc nyei waac. Weic zuqc mbuo yietv gorngv cuotv mingh naaic mienh camv hiuv, mienh camv haiz mi'aqv. Mbuo zunh doz jangv gau. Hnangv naaic mbuo baaux nyei nzung, yietc diuh nzung naaic daaih benx yietc norm doz. Se gorngv mienh eix duqv muangx nzung naaic za'gengh longx haic weic zuqc daaih benx yietc norm doz. Ninh mbuo orn mbuo nyei hnyouv, ceix mbuo nyei lingh wuonh. Zeiz lorqc, fin-saeng gorngv naaic za'gengh zeiz. Nzung naaic gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en hnangv nor hnangv nor naaic za'gengh porv mengh benx waac longx nyei, kuh muangx nyei, hitv jienv ndau nzuonx haic, za'gengh haih orn hnyouv camv nyei. Yie mv baac benx yietc dauh nor muangx nzung haic, gengh haih orn hnyouv camv. Hnangv fin-saeng gorngv nor benx yietc norm doz, za'gengh haih longx haic. Hnangv nor se a'hneiv zipv yietc zungv mienh muoz oc. Maaih fiev daaih camv nyei, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Ninh caux daaih Sen Fin orqc, Sen Fin, Sen Fin youz, ninh yiem wuov Namh Luqv jiu-baang, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buatc fin-saeng mbuo oc. Aengx caux dauh, se jangx gorngv, fin-saeng gorngv, gorngv nziex mv baac jiu tong mbenc nor, maaih mienh fiev daaih camv haic. Caux daaih Yienc Henlin oc, Yienc Henlin gorngv haiz aengx duqv buangh fin-saeng mbuo. Aengx caux daaih Muangx Fuqv orqc, Sic Baac Potv, Muangx Fuqv ninh yiem Kong Laan. O, fin-saeng aac, ndau wuov fin-saeng Jiex Laa Pon orqc, Sai Jaaux orqc, ninh yiem yietc dauh Mongv Naan nyei fin-saeng. Ninh zoux ziux mingh gong yiem wuov, longc hnyouv a'hneiv zieqv fin-saeng oc, a'hneiv zieqv fin-saeng. Aengx caux dauh Baanh Duqv Ziou nor beiv Janx-Zei mienh muoz ninh gorngv, gorqv-kaeqv aac, aav laai ni, aav laai ni jiex ndoi nyei. Tov zuiz oc, aav laai hnoi ninh dorh jienv wuov Meiv Guoqv nyei mienh muoz mingh Mouv Naan. Ninh naaiv mingh lorz jiu-baang doic, camv norm jiu-baang nyei. Ih zanc naaiv daaih ninh yiem wuov mbong gu'nguaaic mbe oc. Ninh yiem domh mbong gu'nguaaic nor haiz gorngv maiv sorngx, maiv sorngx fai maiv internet wuov nor, mv haih bieqc nor. Naaiv ih muonz naaiv aav laai daaih nyauv deix mbe oc. Haiz nduqc gorngv ninh mingh wuov bung nor mienh muoz mborqv dungz zuov jienv ninh mbuo nyei naaiv se aqv. Hnangv naaic, zoux bun mbuo ngorc haic niaa oc. Mbuo mingh nor ninh mbuo mborqv dungz, wuov deix mingh nor ninh mbuo mborqv dungz naaic mbuo haiz faix hnyouv deix lorqc. A'hneiv bun ninh mbuo duqv nyanc. Mbuo mv duqv mv baac a'hneiv bun ninh mbuo duqv nyanc. Hnangv nor se haih zipv yietc zungv mienh muoz oc. Tengx jienv fungx bun dieh dauh. Tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ fai fungx bun dieh dauh. Weic zuqc ih muonz nyei hoc-dauh za'gengh benx hoc-dauh dongh oix zuqc mbungh jienv nyei hoc-dauh, oix zuqc muangx, oix zuqc hoqc hiuv. Weic zuqc mv deix sic cuotv naaiv za'gengh yietv cuotv taux mbuo nyei hmuangv doic, cuotv taux mbuo nyei wuov, mbuo hiuv nyei mienh, zuqc nduov fai zuqc Janx gumh baeqc nduov mbuo, dorh mbuo mienh mingh zoux gong zoux haaix nyungc la'haaix, orqv nyei sic fai zoux waaic mienh la'haaix nor, mbuo hiuv nqa'haav nor, gengh haiz hnamv nzuonx duqv, duqv hnamv nzuonx. Ih muonz nor se fin-saeng duqv mbenc deix yie buatc longx haic nor, haiz fungx, tov mbuo fungx bun mbuo hiuv nyei mienh nor, bun ninh mbuo duqv caux jienv muangx, yaac duqv caux jienv mbungh jienv. Mbuo mv bun mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei wuov haih nziaauc doic fai mbuo hiuv nyei mienh deix zuqc nduov fai haaix nor nyungc. Ok, haaix nor fin-saeng aac, mbuo dangh bun fin-saeng daux gaux liuz nor, daux gaux liuz nor bun fin-saeng jiez gorn aqv. Liuz nor, daux gaux nor fin-saeng aac, wuov maaih dauh nor, maaih dauh youz orqc, yie hiuv duqv dauh youz. Ninh nyei, ninh buangh nyei ziangh hoc nor, ih zanc ninh buangh nyei sic nor, aav lamh hnangv ih muonz nyei hoc-dauh naaiv. Naaiv se mv gaengh duqv gorngv, mv haih gorngv ninh nyei mbuox cuotv naaiv. Naaiv ih zanc hiuv duqv nor ninh guangc jienv ninh nyei, mv zeiz guangc ninh mv baac hnangv guangc, zuqc leih jienv ninh nyei maa, leih jienv ninh nyei gux, aengx leih jienv ninh nyei auv, caux i dauh fu'jueiv faix nyei oc, cuotv mingh hoqc gong, hoqc liuz gong nor oix zuqc mingh zoux gong, cingx daaih haih duqv zoux gong. Ih zanc ninh duqv hoqc duqv yietc hlaax, ninh duqv hoqc duqv yietc hlaax. Ninh gorngv zuqc hoqc biei hlaax cingx daaih zoux gong. Nor ninh nyei gong naaic nor, gengh kouv haic nyei gong. Hnangv gorngv zuqc bieqc wuov ndau-ndiev mingh wuotv la'bieiv wuov, bieqc wuov ndau-ndiev mingh wuotv la'bieiv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv se benx horpc nyei fai haaix nor mbuo mv hiuv. Naaiv benx yietc dauh youz nor, da'yietv yie buatc nor, ninh buangh zuqc nyei sic nor se ninh nyei biauv maaih buo dauh m'sieqv dorn caux i dauh fu'jueiv faix hnangv. Mv maaih dauh m'jangc dorn caux ninh mbuo yiem. Naaiv buatc kouv deix nyei, kouv deix nyei. Yie duqv mingh taux ninh nyei biauv mingh. Naaiv buatc ninh mbuo biauv yaac kouv nyei oc, buatc ninh maa ninh gux mbuo kouv nyei. Maaih i dauh auv-leih lorqc, mv zeiz auv-guaav, mbuo heuc auv-guaav, maaih i dauh auv-guaav yiem jienv norm biauv. Naaiv Ging-Sou aengx gorngv taux oix zuqc tengx auv-guaav nyei jauv la'haaix, haiz korv-lienh mv norm hmuangv doic nyei nor, se tov fin-saeng tengx daux gaux weic, tengx daux gaux weic. Bun fin-saeng, fin-saeng maaih haaix dauh daux gaux, tengx daux gaux weic fai? Yie mangc naaiv, mv gaengh buatc wuov haaix dauh lengc jeiv nyei tov daux gaux weic. Mv baac gorqv-kaeqv a'hneiv duqv zipv, o, mienh muoz fungx mba'nziu camv nyei, fungx buoz-ndoqv nyei, fungx mba'nziu camv gau. Maaih deix fungx domh mba'nziu, maaih deix fungx mba'nziu dorn. Mv gunv fungx haaix nyungc mba'nziu, buoz-ndoqv nyei daaih yaac benx longx haic nyei, nduov orn hnyouv waac. Meih mbuo taaih Ziouv nyei gong-mienh yaac dorngx yienh meih mbuo nduov taaih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic laengz zingh mienh muoz doic oc. Bun hnyouv qaqv, bun hnamv camv gau. Hnangv wuov hnyangx-hnyangx taux yie mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung cietv hlaax saeng-feix nor benx bungx nqoi, deic-bung duqv bungx nqoi nyei qangx liuz, ninh mbuo buov wuov deix douz-mbeux, buov deix ga'naaiv mbeux cuotv bun mienh camv mangc wuov. A'hneiv haaix zanc yaac duqv zipv mienh muoz doic nyei orn hnyouv waac bun gorx-kaeqv caux yie. Ih muonz se mv maaih laai nzaeng mbuo nyei, mbuo ganh duqv zipv nzengc. Zungv benx mbuo nyei nzengc. Ninh mingh nyanc dungz orv liuz, mbuo daaih duqv zipv mienh nyei hnamv, yaac longx nyei, yietc dauh duqv nyungc. Mienh nyei hnamv nzengc gauh longc jienv beiv dungz orv mbuo lorz duqv nyei, mienh nyei hnamv naaiv gauh duqv lorz. Deix nyei gorx-kaeqv. Mbuo gorngv cuotv deix ninh diex hnoi ninh haiz liuz nor, ninh hiuv. Mbuo bun fin-saeng tengx daux gaux weic deix mv norm hmuangv, mv dauh youz nyei hmuangv doic liuz nor, fin-saeng jiez gorn. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo a'hneiv Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv qangx buangh doic, yaac maaih mienh muoz camv nyei yiem ziex norm dorngx bieqc daaih juangc jienv lomh nzoih laanh ceix laanh nyei hnyouv qaqv, laanh dengv laanh, weic zuqc yie mbuo se benx hnangv zaangh nor hnangv. Se gorngv yie mbuo gorqv-zeic zieqc daaih yiem gorqv-zeic nyei, yie mbuo yaac mv haih hiaangx. Yie mbuo zorqv yie mbuo nyei zaangh gapv zunv daaih, cingx daaih haih hiaangx, yaac haih zoux duqv ziex nyungc nyei njang nyei qaqv ziux aengv mv norm baamh gen. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv bun gorx-kaeqv caux yie duqv gapv jienv doic benx Ziouv nyei jaa-sic, bun Ziouv longc yie mbuo taan ih muonz nyei houx-dauh. Yie mbuo zuqc hnangv haaix nor mbungh taux orqv mienh nyei za'eix, weic zuqc norm baamh gen gengh maaih ziex yiemc mienh gengh orqv haic. Ninh mbuo maaih guv guaix nyei hnyouv ndo haic, yie mbuo mv hiuv, yie mbuo mv mengh baeqc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh zungv mbungh yie mbuo mv deix jauv-louc ziex cin hnyangx aqv. Yie mbuo maaih qangx bungx lorz la'kuqv mingh hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ih muonz tengx jienv yie mbuo taan mv norm houx-dauh gorngv cuotv daaih, bun muangx nyei mienh haih duqv zipv zien leiz, haih duqv zipv longx nyei za'eix, fingv ninh mbuo ganh nyei hnyouv, fingv ninh mbuo nyei maengc, yaac mbungh ninh mbuo ganh caux mbungh ninh mbuo hmuangv doic, mbungh jiu-baang mienh muoz doic oc. Ziouv Tin-Hungh aac, ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo jangx taux yietc dauh youz, ninh buangh zuqc zinh nyaanh zietc nyei jauv, zoux bun ninh oix zuqc leih ninh nyei hmuangv doic mingh hoqc gong. Ninh nyei gong gengh kouv haic nyei gong, oix zuqc guangc jienv ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei m'sieqv dorn, ninh nyei maa fai gux mbuo yiem biauv gengh zoux bun maaih ziex nyungc mv mbienc. Mv dauh youz ganh yaac kouv, buonv-sin kouv, hnyouv kouv, oix zuqc mingh hoqc gong weic lorz zinh lorz nyaanh, bietv zinh bietv nyaanh yungz hmuangv doic. Ninh nyei domh mienh diex maac, auv-jueiv mbuo yiem biauv yaac ndoqc yaac ba'zaux nangv gong-bou nyei jauv maaih ziex nyungc ninh mbuo mv haih zoux mv taux, mv maaih m'jangc dorn tengx liuc leiz biauv nyei gong. Hnangv naaic Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh borng-mbiev mv deix mienh muoz doic, tengx jienv bun ninh mbuo haih maaih hnyouv qaqv jiex duqv mv norm aqc nyei qangx, bun dongh mv mbienc nyei jauv yiem laangz zaangc mienh, bun Ziouv nyei hnamv hinc cuotv yiem muoz-doic cien-ceqv, taan ninh mbuo nyei hnamv njiec taux mv deix yie buo dauh m'sieqv dorn, bun ninh mbuo haih douc duqv jiex, yiem duqv jiex mv norm mv mbienc nyei qangx oc. Yaac tengx jienv mv dauh youz ninh mingh hoqc gong, bun ninh yaac maaih buonv-sin wangc siangx nyei. Mv gunv ninh nyei gong ndongc haaix kouv, mv dungx bun maaih hiuang hietv nyei sic benx cuotv hoic ninh, yaac mv dungx maaih guv guaix nyei jauv benx cuotv daaih nduov ninh, zoux bun ninh haih ndortv ziangh hoc ndortv qaqv fai setv mueiz daaih yietc nyungc yaac mv duqv fai. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ganh beu goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz, mv gunv yie mbuo yiem zuqc longx fai ciouv, njien-youh orn-lorqc fai maaih baengc maaih zeqc naanc nyei qangx oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh benx mau haic nyei mienh. Yie mbuo zuqc bangc meih kaux meih hnangv. Tov juix yietc zungv mienh muoz-doic bun Ziouv Tin-Hungh beu goux beu torngv yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Naaiv maaih dauh heuc Meix nor, ninh Meix Zeux, Zeux Meix, dangh mbuo nqa'haav mbuo, dangh yie fiev jienv dangh nqa'haav mbuo daux gaux weic ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh nyei mienh muoz oc, ninh nyei dorc fai ninh muoc fai ninh gorx ninh youz mbuo camv dauh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, liuz mbuo tov daux gaux weic ninh, heuc Meix Jaaux oc, deix fiev jienv naaiv oc. Liuz nor dangh yie mbuo nqa'haav maaih maengc tengx meih daux gaux weic, laengz zingh meih. Se gorngv dongh mv duqv buatc wuov deix faaux gu'nguaaic siepv haic nor, naaiv weic zuqc ninh faaux gu'nguaaic siepv haic, maaih camv laanh nor, mv duqv buatc nor tov zuiz oc, tov zuiz. Hnangv nor se bun ziangh hoc fin-saeng, bun ziangh hoc fin-saeng. Zorqv yie oc, mienh muoz-doic aac, meih mbuo gengh maaih hnyouv oix juangc jienv hoqc hiuv yaac ceix tov mbuox gorngv yie caux Gorx-Kaeqv yie mbuo yaac hiuv norm hoc dauh mv toux lorqc. Yie mbuo hiuv nyei jauv deix baav hnangv. Maaih deix mienh muoz zungv hiuv gauh camv. Hnangv naaic dongh hiuv duqv longx wuov deix tov juangc jienv ndo wuov taan meih mbuo hiuv nyei jauv bun mbuo nyei muoz-doic oc. Se mbuo bangc naaiv dienx taaih jaax jouh, bangc naaiv dienx taaih gorngv waac cuotv bun taux mbuo ziex dauh mienh, mv daan duqv hoqc hiuv nyungc baav Ging-Sou nyei waac, mv baac maaih haaix nyungc juangc hietv nyei sic benx cuotv mbuo oix zuqc gaanv jienv mbungh doic, weic zuqc mbuo yiem jienv orqv haic waaic haic nyei baamh gen dongh Saadaan zanc-zanc daav waaic nyei za'eix zoux hoic Ziouv Yesu nyei naamh nyouz. Ih muonz yie oix dorh mbuo mangc deix taux siang-siang yie mbuo duqv hoqc hiuv nyei jauv-louc se gauh camv se laengz zingh naaiv Naaiv Yaux Dorc. Naaiv Yaux Dorc ninh duqv buatc taux mv norm ndo wuov video liuz ninh fungx daaih bun yie mangc. Fungx daaih bun yie mangc liuz nor, yie muangx liuz yie hiuv duqv gorngv, ov, naaiv gengh benx yietc nyungc mbuo zuqc gaanv jienv mbuox mbuo nyei mienh muoz-doic aqv. Liuz hnangv naaic ziouc daaih duqv caux jienv Gorx-Kaeqv mbuo, caux jienv Lai mbuo dingc daaih liuz, ih muonz mbuo juangc jienv gorngv taux maaih camv nyungc waaic nyei za'eix mv baac yietc nyungc dongh benx siang-siang bun taux mbuo yiem mba'hnoi cuotv nyei deic-bung fai mbuo heuc ndo wuov Esie deic-bung, se Janx-Taiv, Janx-Laauv, Janx-Pa'maah, Singapore, Philippines, yiem deix da'luonx zuonv, weic zuqc mbuo maaih mbuo mienh yiem deix dorngx gauh camv. Yiem Meiv Guoqv yaac maaih nyei, Gorx-Kaeqv, ih zanc ndo wuov mv deix sic yaac bieqc taux ndo wuov Meiv Guoqv, se mv zuqc mbuo mienh, zuqc Janx, zuqc Janx-Kaeqv camv nyei. Hnangv naaic, naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov jaav nyei gong-ziouv. Yie hoc dauh mbuox taux mbuo gorngv oix zuqc faix fim orqv nyei mienh mv baac ninh mbuo mv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv longc haaix nyungc waac, longc haaix nyungc za'eix haih yuoqc duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Liuz ninh mbuo bun guai nyei mienh mingh zaah, mingh zaah mangc gaax mbuo ih jaax hnoi baamh mienh naaic, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc gauh camv. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc longc haaix nyungc za'eix haih baeng mienh, haih yuoqc mienh. M'daaih hnangv wuov mbuo mingh mbatc mbiauz nor, yie buatc ninh mbuo longc nyei za'eix gengh hnangv mingh mbatc mbiauz nor. Mbatc mbiauz nyei mienh naaic ninh mbuo guai gau, ninh mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo maaih ga'naaiv mingh, mingh ndo wuov ziux mbiauz caux ndorqc mbiauz yiem nyei dorngx, duqv caux Janx mingh mbatc jiex mbiauz. Ninh mbuo oix mingh mbatc haaix nyungc mbiauz nor, mingh taux haaix norm dorngx naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbiauz ndongc haaix camv. Mv deix dorngx mbiauz ndongc haaix camv, ndongc haaix zoqc, ninh mbuo maaih ga'naaiv ziux jienv nyei, maaih ga'naaiv yaac ndorqc jienv. Mv nyungc mbiauz naaiv ninh yiem gu'nguaaic wuom-menc njiec ga'ndiev ndongc haaix ndo. Maaih deix yiem ndo wuov wuom-ndoqv nyei, yiem ga'ndiev ndoqv nyei mbiauz. Maaih deix ninh mbiauz ninh maiv yiem ga'ndiev ndo wuov nyei wuom-ndoqv, ninh yiem la'bieiv-qangx. Maaih deix ninh yiem ndo wuov mv nangc ndongc haaix ndo, yiem gu'nguaaic wuom-menc, maaih deix njiec ndo liangv nyei jauv. Ninh mbuo guai gau, ninh mbuo mingh zaah mangc liuz aeqv, hiuv duqv liuz aeqv, mbatc mbiauz mienh aeqv, oix zuqc hnangv haaix nor mbenc gaeng, mbenc gaeng daaih bungx diux ndongc haaix ndo, ndongc haaix liangv, ninh mbuo hnangv nor mingh zorqv mbiauz. Liuz ih zanc mv deix orqv haic nyei, dongh yie heuc orqv haic nyei mienh fai dongh wuov jaav nyei gong-ziouv, ninh mbuo yaac zaah, yaac mingh zaah mangc gaax mbuo ih jaax hnoi baamh mienh naaiv qiemx zuqc haaix nyungc gauh camv. Aeqv, ndortv njiec daaih daaih ndau wuov gauh camv aeqv, zinh nyaanh. Weic zuqc ndau wuov mbuo baamh mienh ih jaax hnoi mbuo nzuonx seix nyei mienh gauh zoqc cuotv seix nyei mienh. Hnoi-hnoi mbuo maaih mienh cuotv seix camv gau ziex baeqv ziex cin laanh, aeqv, nzuonx seix nyei gauh zoqc. Hnangv naaic mbuo baamh mienh hiaangx jienv hiaangx jienv daaih. Hiaangx jienv daaih liuz aeqv, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc? Mouz laanh mienh, mouz norm dorngx, mouz norm guoqv, ih jaax hnoi dongh wuov qiemx zuqc zinh nyaanh nyei mienh za'gengh camv haic. Dongh mv qiemx zuqc zinh nyaanh nyei mienh se maaih nyei, maaih deix nyei, mv baac mv camv. Ninh mbuo yiem zuqc wuov dorngx dauh mv qiemx zuqc longc zinh nyaanh. Eix leiz se yiem bieqc lomh ndiev go haic, ndo haic, ninh mbuo ganh ndau wuov nyei lorz nyanc lorz hopv yiem wuov jiex gemh dauh, yiem wuov jiex gemh ndiev. Liuz wuov ninh mbuo maaih nzoih ninh mbuo qiemx zuqc longc nyei jauv. Se gorngv ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, ninh mbuo yaac maiv dorngx maaiz haaix nyungc zinh nyaanh daaih. Zinh nyaanh nyei qaqv se tengx mbuo tiuv yienc, tengx mbuo mingh ndau wuov maaiz ga'naaiv, maaic ga'naaiv tiuv yienc, ga'naaiv longc ga'naaiv nyanc lorz haaix hnangv. Maaih mienh ninh mbuo corc yiem jienv dongh wuov mv qiemx zuqc zinh nyaanh nyei dorngx, mv baac zoqc gau, mv deix naaiv mv camv yietc deix. Aeqv, pou-tong gauh camv aeqv, ndau wuov mbuo daaih qiemx zuqc zinh nyaanh. Liuz nor ninh mbuo daav ziex nyungc za'eix daaih hlopv mbuo, daaih nduov mbuo benx mbiauz mingh nyanc gaeng, benx mbiauz mingh ngaatc diux fai mingh hnapv diux. Liuz nor mbuo mv faix fim aeqv, gengh zuqc ndau wuov ninh mbuo nyei za'eix hlopv jienv mbuo. Ih zanc siang-siang benx cuotv nyei jauv-louc, se gorngv mienh muoz-doic hiuv duqv Meiv Guoqv nyei waac mbiaangc wuov deix nor, meih mbuo haih bieqc YouTube mingh. Weic zuqc naaiv deix jauv benx cuotv hungh jaa ninh mbuo hiuv, ninh mbuo zaah cuotv daaih. Maaih mienh bingx jienv dongh wuov zuqc nimc mingh, zuqc nduov mingh, hoic wuov deix wuov, ninh mbuo gengh siev jienv ninh mbuo nyei maengc dorngx, zorqv ninh mbuo ganh nyei maengc dorngx jienv longc wuov cell phone aamx fangx daaih liuz bungx cuotv, bungx cuotv bun ninh mbuo nyei doic. Liuz ninh mbuo nyei doic hiuv liuz, ninh mbuo nyei doic gaanv jienv aengx bungx cuotv jangv jienv jangv jienv mingh nzunc aeqv, taux hungh jaa nyei normh. Taux hungh jaa nyei normh liuz, hungh jaa jiez gorn mingh zaah, zaah hiuv duqv deix daaih liuz, ninh mbuo ziouc gaanv jienv tong waac mbuox baeqc fingx. Siang-siang nyei benx cuotv daaih ih zanc corc zei benx jienv nyei jauv-louc aeqv, Meiv Guoqv nyei waac heuc pig butchering romance scam. Naaiv mbuo se gorngv mbuo oix faan benx mbuo mienh waac nor, ninh maaih se maaih eix leiz taux nduov mienh hliangv dungz fai gaatv orv, gaatv dungz orv nyei za'eix. Pig se dungz. Butchering naaic liemh jienv mbuo daix, liemh jienv mbuo hliangv, liemh jienv mbuo paaix, gaatv orv, liuc leiz ndo wuov dungz nyei jauv-louc. Romance mv joux waac se yuoqc mienh hnangv jaax gorngv duqv longx gau, nduov mbuo dorh hnamv nyei jauv, ninh mbuo dorh hnamv nyei jauv daaih yuoqc mbuo nyei hnyouv. Scam se benx nduov mienh, benx jaav nyei za'eix nduov mienh. Ninh mbuo benx cuotv daaih nyei jauv-louc camv nyungc nyei, camv nyungc nyei dangh yie oix porv mengh deix bun mbuo duqv hiuv. Se gorngv mienh muoz-doic mborqv mv norm houx-dauh, dongh yie fiev jienv naaiv heuc pig butchering romance scam. Bieqc YouTube mingh nor meih mbuo buatc aqv. Meih mbuo buatc Janx gorngv, meih mbuo yaac buatc fangx nangh, yaac buatc ndo wuov nyei fangx daic, dongh wuov zuqc nduov mingh uonx jienv, zuqc mborqv, zuqc longc ndo wuov dienx buov, zoux ziex nyungc hoic nyei wuov deix wuov meih mbuo haih buatc. Ninh mbuo gorngv daaih, huv, gorx-kaeqv gamh nziex gau, ih zanc maaih ndo wuov 500 lengh cin laanh naaiv deix jaav nyei gong-ziouv mv zeiz zoqc, camv gau, za'gengh camv haic. Yiem ziex norm ziex norm deic-bung, gauh hiaangx jiex yiem ndo wuov Janx-Kaeqv deic-bung. Naaiv benx yietc nyungc ndo wuov Janx-Kaeqv maaih dauh lov nor yie mv gorngv ninh nyei mbuox. Ndo wuov, se gorngv mienh muoz-doic mangc ndo wuov nyei YouTube wuov nor meih mbuo hiuv. Ninh mbuo cingv ninh, cingv ninh daaih mingh zaah mangc taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv oix. Liuz hnangv haaix nor yuoqc mienh nyei hnyouv, baeng mienh nyei hnyouv, aeqv, cingv ninh fiev mv buonv sou. Ninh benx guai haic nyei yietc dauh. Mienh muoz-doic hiuv duqv oc, naaiv deix mienh, naaiv nyungc mienh naaiv gengh guai haic. Ninh mbuo nyei mbienh mbeux hnyouv naaic gengh longx gau, guai gau, guai mingh waaic wuov bung. Liuz cingv mienh fiev mv buonv sou, fiev mv buonv sou daaih, liuz ninh mbuo njaaux. Ninh mbuo aav lamh deix hnangv ndo wuov Al-Qaeda, ndo wuov nyei ISIS mbuo longc nyei za'eix, Al-Qaeda longc nyei za'eix. Ninh mbuo fiev duqv yietc buonv sou daaih liuz, ninh mbuo mingh njaaux mienh. Ninh mbuo lorz ziex baeqv ziex cin, ndo wuov ziex waanc nyei mienh daaih njaaux, njaaux, njaaux daaih liuz fungx cuotv, fungx cuotv mingh ziex norm ziex norm deic-bung. Yietc norm deic-bung naaic maaih ziex guanh ziex guanh ziex guanh ziex guanh nyei. Ninh mbuo duqv hoqc hiuv, ninh mbuo maaih guai qauv mienh nyei guv guaix za'eix fiev daaih nyei sou, aeqv, bun ninh mbuo hlorpv nzoih dorh jienv mingh, aeqv, gorqv-mienh ndo wuov hoqc liuz aeqv, ninh mbuo njaaux liuz aeqv, ei jienv naaic longc. Hnangv naaic, za'gengh maaih camv haic ndo wuov nyei, jangv gau siangx taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih. Yietv maaih sic taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih nor, zorqv janx-zaqc fai zorqv waaic nyei jauv nor, gengh siepv nyei yiem Meiv-Guoqv deic-bung naaiv. Mv gunv meih bingx ndau-ndiev maaih qangx yaac meih daaih ndo wuov zuqc zorqv. Da'faanh meih dorngc sic yiem Meiv-Guoqv deic-bung liuz, mv gunv 10 lengh 20, 30, 40, 50 hnyangx, hungh jaa mv daaih zimh lorz jienv meih mingh. Hnangv naaic nor ninh mbuo yiem njiec Meiv-Guoqv deic-bung daaih liuz aeqv, zuqc nduov, maaih mienh zuqc nduov ndortv nyaanh gengh camv haic. Ndo wuov dangh yie aengx porv mengh muonc dien taux naaic. Hnangv naaic gorngv taux mv deix jauv ndongc haaix jangv, gengh jangv haic. Ndo wuov mv deix guv guaix za'eix nyei mienh ndongc haaix zoqc camv haic. Jiex daaih naaiv yietc norm i norm leiz-baaix nyei dorngx ninh mbuo zungv gorngv 500 lengh cin, ih zanc nor gauh camv aqv. Ih zanc nor ninh mbuo njaaux mv deix waaic nyei mienh nyei za'eix naaiv hiaangx jienv jangv jienv mingh. Mbuo mv dungx laaic kungx laaic gorngv benx COVID zoux hoic mbuo baamh mienh hnangv oc. Ndo wuov ih jaax hnoi Saadaan yaac longc baamh mienh, ndo wuov maaih qangx ninh longc baengc, maaih qangx ninh longc ndo wuov ziex nyungc za'eix, yaac maaih qangx Saadaan longc mienh, longc baamh mienh ganh, ndo wuov daaih ceux lunc, ceux waaic lungh ndiev. Ninh mbuo longc nyei za'eix se ninh mbuo laengz longx haic nyei waac nduov mienh taux lorz ndo wuov, lorz gong zoux, mingh lorz ndo wuov gong zoux. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh yiem haaix norm deic-bung naaic qiemx zuqc haaix nyungc gong, liuz aeqv, dorh haaix nyungc gong daaih yuoqc duqv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv ndo wuov ninh mbuo zoux guai nyei zaah mangc gaax dongh wuov mbuo mv duqv kauv hoqc ndo, mbuo mv duqv kauv hoqc ndo nyei mienh nor, haaix nyungc gong wuov ninh mbuo haih zoux. Liuz aeqv, mingh dorh naaic nyungc gong mingh nduov mienh, mingh yuoqc mienh, mingh gorngv waac longx nyei, laengz waac longx nyei mbuox. Se gorngv meih ndo wuov meih mv zuqc mingh bieqc horqc dorngh hoqc, da'faanh meih maaih hnyouv hnangv, meih maaih qaqv hnangv, meih maaih banh zeic hnangv, yie mbuo njaaux meih. Meih daaih caux yie mbuo zoux gong, yie mbuo njaaux meih, njaaux meih haih liuz aeqv, wuov nzunc aeqv, meih ndo wuov zoux jienv gong mingh aqv. Dongh meih mv gaengh haih nyei ziangh hoc mv benx haaix nyungc, yie mbuo njaaux meih. Laengz duqv waac longx gau, yaac maaih eix leiz haic. Hnangv nor aeqv, da'nqaang mingh taux dongh yie gorngv norm nyungc zeiv wuov, mbatc mbiauz mienh mingh hnangv haaix nor lorz duqv buatc mbiauz, hnangv haaix nor longc haaix nyungc gaeng mbatc haaix yiemc mienh haaix yiemc mbiauz wuov. Aeqv, ninh mbuo longc ndo wuov nyei naaiv nyungc za'eix, dauh dauh mienh qiemx zuqc zinh nyaanh, weic yungz maengc, weic liuc leiz hmuangv doic, weic maaiz ziex nyungc ga'naaiv mbienc. Maaih deix maaih gaux nyanc gaux hopv nyei, ndortv njiec mauv nyei hnyouv. Maaih mienh se za'gengh jomc zinh jomc nyaanh jomc kouv, mbuo hmuangv doic gengh ndau wuov zinh nyaanh mv gaux longc, fai mbuo qiemx zaeqv camv fai ih jaax hnoi mienh yaac oix mauv butv zoih siepv liuz aeqv, mingh ndouv zinh. Ndouv zinh nyei jauv zoux bun mienh mauv butv zoih siepv daaih liuz aeqv, qiemx zaeqv camv. Qiemx zaeqv camv daaih hnangv haaix nor, maaih deix oix zuqc ndau wuov mingh maaic gong, ndongc haaix go ndongc haaix aqc yaac mingh maaic gong. Maaih deix mv maaih dorngx mingh maaic gong liuz, maaic ganh nyei fu'jueiv, dorh ganh nyei fu'jueiv mingh maaic. Hnangv naaic gengh maiv zeiz hungh hec. Ih jaax hnoi yuoqc mienh nyei jauv zoux bun mienh gengh ndortv duqv go, ndortv duqv siepv. Ninh mbuo nyei longc nyei za'eix naaic, hnamv, ninh mbuo hnamv nyei jauv, ndo mbenc nyei jauv naaic jiex ndaangc mbuo pou-tong mienh hnamv nyei mi'aqv. Ninh mbuo haih jiu tong caux mienh, mv gunv mv buatc jiex meih, ninh mbuo jiu tong caux meih yiem, caux mienh yiem Facebook. Ih jaax hnoi ninh mbuo longc TikTok, yaac yiem Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo mbenc cuotv naaiv TikTok daaih jiu tong corc gauh siepv, gauh mbienc, gauh hungh hec jiex Facebook. Hnangv naaic, yie, Meiv Guoqv deic-bung hungh jaa oix jiez gorn hatc ninh mbuo caux Janx-Kaeqv maaih sic daaih liuz nor, Meiv Guoqv nyei domh bieiv, ninh mbuo caangh laangh jienv taux oix dingh, oix laanh jienv mv bun ndo wuov TikTok longc yiem Meiv Guoqv deic-bung. Ninh mbuo caangh laangh jienv yiem naaic. Yie ganh yie yaac mv longc oc. Yie ganh yie yaac, yie hiuv duqv TikTok nyei mv baac yie yaac mv bieqc, yie yaac mv longc. Ninh mbuo jiu tong caux mienh, ninh mbuo haih gorngv waac, ninh mbuo coqv hoqc aeqv, ninh mbuo la'guaih bieqc Facebook mingh la'guaih lorz aqv. Da'faanh ndo wuov meih benx mienh benx janx yaac baac, meih maaih Facebook account liuz aeqv, ninh mbuo haih hungh hec lorz buatc meih. Ninh mbuo ndo wuov nyei longc ganh dauh nyei fangx, la'guaih longc pli-plaaix mbuox daaih liuz wuov jiu tong caux meih, coqv hoqc jiez gorn naaic gaax, o, ndo wuov nyei, meih mienh fai? Meih ndo wuov haaix fingx haaix fingx mienh fai? Weic zuqc ninh mbuo zungv zaah mangc meih lauh aqv. Ninh mbuo mangc meih nyei Facebook naaic, ninh mbuo buatc meih an nyei fangx, meih longc nyei haaix nyungc fangx, meih jiu tong caux haaix dauh mienh, jiu tong caux haaix dauh janx naaic, ninh mbuo zungv zaah mangc meih. Meiv Guoqv nyei waac heuc profile. Profile dongh wuov meih an njiec Facebook wuov, ninh mbuo mingh zaah mangc meih nyei jauv-louc gorn-ndoqv zungv mangc lauh aqv. Ninh mbuo zungv hiuv duqv meih longx mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo jiu tong caux meih coqv hoqc jiez gorn benx a'nziaauc doic, lorz doic, ndoqc. Ih zanc yie mbuo, yie yiem naaiv yie ndoqc, yie mv maaih a'nziaauc doic fai mv maaih domh mienh diex maac, yie nyei domh mienh diex maac ndortv mi'aqv, siang-siang nyei ndortv mi'aqv fai, ninh mbuo lorz waac daaih oix baeng gau meih nyei hnyouv, zoux bun meih haiz, o, naaiv gengh haiz korv-lienh haic meih niaa, meih naaic gengh yietc dauh ndo wuov doh naanc mienh. Fai ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih mv qiemx zuqc hnangv nor, ninh mbuo haih dorh ganh nyungc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih ndoqc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih yiem zuqc aqc, yiem zuqc kouv nyei dorngx nor, ninh mbuo ziouc longc ganh nyungc za'eix daaih caux meih jiu tong taux gorngv, o, yie maaih, yie benx yietc dauh ndo wuov domh gong-ziouv, yie mbuo maaih gong camv haic. Ih zanc yie mbuo nyei gong naaic zoux mv hingh, yie mbuo qiemx zuqc gong-mienh, yie mbuo qiemx zuqc ziex yiemc ziex yiemc nyei gong-mienh. Yie mbuo bun nyei gong-zinh naaic gauh longx gauh hlang jiex pou-tong nyei gong-ziouv, pou-tong nyei ndo wuov cingv gong-mienh nyei zinh naaic. Ninh mbuo hiuv duqv meih longx, ninh mbuo jiez gorn caux meih gorngv waac jiu tong benx doic liuz, gunv zoux gunv bieqc ndo, gunv zoux gunv bieqc ndo, gunv zoux gunv bieqc ndo, liuz setv mueiz daaih aqv. Se gorngv meih qiemx zuqc zinh nyaanh, meih qiemx zuqc gong nor, ninh mbuo mbuox meih. Hnangv naaic, meih ih zanc meih yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm dorngx wuov, meih daaih buangh yie mbuo yiem haaix yiem haaix oc. Ih zanc yie mbuo zipv gong-mienh aqv. Se gorngv meih oix zoux gong, meih qiemx zuqc gong nor, meih njiec daaih buangh yie mbuo yiem haaix norm haaix norm dorngx, fai meih mingh buangh yie mbuo yiem haaix norm haaix norm dorngx wuov, ninh mbuo za'gengh bun jienv dorngx dauh, bun jienv dorngx dauh zien nyei dorngx dauh. Maaih camv nyungc mv zien. Da'yietv, ninh mbuo nyei mbuox mv zien. Da'nyeic, ninh mbuo nyei hmien naaic, ninh mbuo longc nyei fangx naaic, Ndo wuov nyei maaih deix naaic mv zien, gauh camv ninh mbuo se gorngv mv zeiz fangx nangh, meih mv zeiz gengh caux wuov dauh mienh buangh jienv hmien doix hmien gorngv waac nor, ninh mbuo longc nyei fangx naaic maiv zien. Ninh mbuo nzengc longc ganh dauh nyei fangx hnangv. Liuz wuov nduov meih mingh taux wuov mingh buangh ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, Ov, longx haic aqv. Corc zeiz aengx mbenc hnaangx daaih bun meih nyanc. Meih mingh taux wuov mingh, ninh mbuo aengx mbenc yietc donx loz-aanx hnaangx kuv kuv nyei bun meih nyanc, fai lungh muonz zanc fai lungh ndorm zanc, mv gunv haaix norm ziangh hoc nor maah, meih mingh taux mingh buangh ninh mbuo, ninh mbuo aengx mbenc yietc donx hnaangx kuv kuv nyei bun meih nyanc liuz, gorngv waac longx nyei, gorngv waac gaam nyei, yuoqc duqv meih nyei hnyouv longx haic mv fungc aqv. Wuov nzunc naaiv meih sienx hnyouv aqv. Ov, naaiv meih gengh ndongc naaiv longx, meih zungv buatc jiex yie, zungv buatc jiex meih, mangc gaax meih dorh yie mingh naaiv hnaangx poux nyanc ga'naaiv ndongc naaiv longx, hnangv naaic yie fungc mv sienx hnyouv meih? Baeng mbuo nyei hnyouv ndoh jienv mbuo. Liuz wuov nzunc aeqv, mbuo caux ninh mbuo bieqc cie aqv. Weic zuqc gong mv zeiz yiem naaic. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv, hnangv nor mbuo bieqc jienv cie, dorh meih mingh mangc dongh wuov yie mbuo zoux gong nyei dorngx aqv. Yie mbuo nyei zoux gong nyei dorngx yiem haaix wuov. Wuov nzunc aeqv, meih yietv bieqc ninh mbuo nyei cie mingh hnangv haaix nor, meih benx ninh mbuo nyei mienh mi'aqv. Ninh mbuo maaih lingc gunv meih, ninh mbuo maaih hatc maaz gunv meih mi'aqv. Aeqv, meih maaih nyei lingc, meih maaih nyei leiz naaic, norm ziangh hoc naaic tutv nzengc mi'aqv. Ninh mbuo dorh meih bieqc ninh mbuo nyei cie dorh jienv mingh nyei dorngx aeqv, meih mv hiuv aqv, meih maiv mengh baeqc aqv. Ninh mbuo dorh mingh nzengc-nzengc gauh camv dorh cuotv guoqv. Weic haaix diuc? Se gorngv yiem meih nyei buonv-deic, buonv-mungv, buonv-laangz, buonv-saengv nor, meih hiuv duqv dorngx dauh. Meih haih ndo wuov nyei bieqc hnyouv taux deix dorngx dauh aeqv, ninh mbuo dorh meih mingh gauh go, gauh ndo, dongh wuov meih mv taux jiex nyei dorngx. Aeqv, ninh mbuo longc nyei za'eix naaic hnangv nor. Liuz aeqv, dorh mingh taux zuqc wuonx jienv aqv, wuonx jienv loh, bieqc ninh mbuo nyei domh biauv domh dorngx mingh aeqv, meih kungx maaih gaengh kungx koi nqoi bun meih bieqc maengx hnangv, mv maaih gaengh koi bun meih cuotv maengx aqv. Bieqc mingh gaengh sorn nzoih, forv nzoih nzengc. Meih yiem nyei dorngx ninh mbuo ziux nzoih nzengc. Ninh mbuo maiv koi bun meih cuotv, meih maiv haih cuotv. Weic zuqc ninh mbuo ih jaax hnoi nyei domh, ninh mbuo nyei gaengh naaic kungx longc gaengh hlieqv. Aeqv, meih ndo wuov mv haih borngz mv tong, mv haih borngz mv mbaang, mv haih zoux ninh waaic. Meih la'guaih daav za'eix oix mingh niouv gaengh, oix mingh ndo wuov nyei zoux gaengh mbaang, ninh mbuo maaih ndo wuov ga'naaiv ziux nzoih nzengc. Ninh mbuo maaih ndo wuov aamx fangx zorngh ziux nzoih nzengc, maaih mienh mangc nzoih nzengc. Mangc meih hnangv jaax meih benx ndo wuov yietc dauh zuiz-mienh, yietc dauh ga'naaiv waaic nor. Zorqv meih mingh wuonx jienv. Wuonx jienv liuz aqv, hnangv haaix nor aapv meih zoux gong aqv. Zoux gong hniev-hniev nyei yietc hnoi zoux, ninh mbuo mv deix naaiv ninh mbuo cuotv daaih gorngv nyei waac, gorngv nyei mienh, ninh mbuo ganh gorngv nyei zingh ginx waac, meih mbuo mangc wuov video meih mbuo hiuv aqv. Aapv mienh zoux gong yietc hnoi naaic 10 lengh norm ziangh hoc, 10 norm mingh lorz 12 norm, 13, 14 norm ziangh hoc, aapv mienh zoux gong hniev-hniev nyei. Meih maiv zoux, ninh mbuo mborqv meih. Ninh mbuo zoux doqc bun meih, ninh mbuo zoux cunv bun meih. Hnangv naaic, hnangv haaix nor mbuo ganh maaic mbuo ganh mingh benx wuov mienh nyei nouh gauv nouh beiz mi'aqv. Ih zanc naaiv mbuo mangc naaiv fangx, yie ziux deix ndau-beih fangx bun mbuo mangc. Ninh mbuo mangc daaih gauh hiaangx jiex norm ziangh hoc, ninh mbuo heuc ndo wuov nyei hundreds of pig butchering scam gangs. Gangs naaiv benx yietc guanh ndo wuov nyei gangs mv joux waac naaiv benx yietc guanh mienh. Yietc guanh mienh zoux gong yiem, bun nqoi mingh yiem ziex norm dorngx oc. Hnangv mbuo mangc buatc ndau-beih fangx naaiv yiem Fi^li^bin, Fi^li^bin, Janx-Khmer fai Cambodia, ndo wuov Janx-Taiv deic, Janx-Laauv deic-bung, Janx-Paa^maa, mv deix dorngx gauh hiaangx. Ndo wuov nyei Janx-Kaeqv deic-bung yaac hiaangx. Liuz aeqv, ih zanc hnangv yie gorngv nor bieqc taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih. Hnangv naaic oix bun mienh muoz-doic faix fim, gengh oix zuqc mbungh, gengh oix zuqc ndo wuov faix fim mv deix jauv. Ninh mbuo gorngv se gorngv mbuo maiv zoux ei ninh mbuo dingc daaih nyei leiz nor, meih oix biaux yaac ndo wuov nyei mv haih biaux. Liuz aeqv, meih daaih zuqc dingc zuiz aqv. Meih maiv zoux ei ninh mbuo gorngv nyei waac fai ninh mbuo heuc meih zoux nyei jauv nor, meih daaih zuqc ndo wuov nyei dingc zuiz aqv. Dingc zuiz nyei jauv naaic ninh mbuo gengh dingc duqv hniev haic. Ninh mbuo longc nyei waac, ninh mbuo hemx meih yaac hemx duqv cunv, hemx duqv doqc, hemx daaih bun meih haiz zinc gau mv maaih jaax-zinh. Liuz aeqv, ninh mbuo zoux nyei naaic gengh hatc nzengc meih, gunv nzengc meih, bun meih gamh nziex gau, uei douv gau. Ndau wuov nyei hnangv mienh waac gorngv, juv maatv jienv dueiv. Aengx daaih haaix zanc yaac daaih gamh nziex jienv mbungh jienv hnangv, gamh nziex mv zoux haaix nyungc aqv. Zoux haaix nyungc dangh bun ninh mbuo yietv mangc buatc mbuo naaiv ndau wuov maaih deix ging hnyouv nyei jauv, samh bieqc yangh jauv mbuo mangc deix ndau bungx m'zing samx deix mangc gaax haaix norm dorngx haih biaux duqv cuotv, haaix norm dorngx haaix norm gorqv haih bingx duqv. Se gorngv meih bun ninh mbuo buatc hnangv nor nor, ninh mbuo zorqv daaih ninh mbuo daaih hoic meih aqv. Zorqv daaih hoic meih aqv. Ninh mbuo hoic meih nyei ziangh hoc naaic, maaih deix ninh mbuo longc dienx buov, longc ndau wuov dienx mingh ndau wuov nyei naatv meih nyei sin daaih zoux bun meih hnangv wuov mbuo caux bouc mingh coqv zuqc ndau wuov nyei mingh muoqv zuqc douz bieqc daaih buov mbuo nyei sin nor, daaih dongz tin dongz deic, nyanc tin nyanc deic nyei. Aeqv, ninh mbuo nyei dienx naaic se ndau wuov mv buov mbuo daic ndingh ndingv nyei, mv baac gengh buov bun mbuo ndau wuov mun gau, ndopv lauz nzengc, ndopv njutc nzengc, tin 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 deic nyei. Fai ninh mbuo longc mba'mborng mborqv, ninh mbuo gengh mborqv meih nyei mbungv mv nauv mv baac ninh mbuo daaih mborqv meih sin maeng nzengc. Mbuo gorngv maeng nzengc, zien-zien ndau wuov nyei ninh zungv mv zeiz maeng, cuotv ziex nyungc hanh nzengc daaih buangv nzengc. Liuz mbuo ndiqv, ninh mbuo nzuei, ninh mbuo hemx waaic gau, ninh mbuo dorh daaih beiv juv, meih naaic juv daaih tengx yie mbuo zoux gong hnangv, yie mbuo uix meih, yie mbuo bun mbu'ziex meih duqv nyanc duqv hopv, meih duqv mbu'wuov hnangv. Hnangv ninh mbuo gengh zoux duqv doqc haic, zoux duqv cunv haic. Maaih deix ninh mbuo hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ndoqc nor, ninh mbuo nduov mbuo benx doic. Benx doic liuz aeqv, jiez gorn ndau wuov zimh mbuo nyei jauv-louc ndo jienv, ndo jienv mingh. Aeqv, maaih deix ndau wuov nyei nduov mbuo mingh zoux gong, caux ninh mbuo zoux gong daaih, ninh mbuo gorngv, meih nyei nyaanh naaic meih maiv dorngx siou. Se gorngv yiem naaiv gu'nyuoz domh ndau wuov nyei โรงงาน fai mbuo zoux gong nyei dorngx naaiv, meih ganh siou nyaanh nor, aav dangh ndau wuov nyei meih nyei zoux gong doic haih nimc, ganh dauh haih nimc meih nyei nyaanh, weic zuqc ninh mbuo zorqv meih wuonx jienv yietc norm domh biauv, mv bun meih cuotv mingh haaix. Aeqv, meih zornc duqv daaih nyei nyaanh naaic, ninh mbuo bun meih naaic, se gorngv meih siou yiem jienv meih nyei nzomc dauh ndiev, couv ndiev fai aav dangh ndau wuov nyei ganh dauh haih mingh nimc meih nyei. Ninh mbuo mbuox gorngv, hnangv naaic meih bun meih nyei nyaanh yie mbuo tengx siou. Yie mbuo tengx meih siou jienv naaic ninh wuonv nyei. Liuz aeqv, taux meih zoux ziangx gong, zoux baac gong nyei ziangh hoc aeqv, yie mbuo bun meih dorh jienv meih nyei nyaanh nzuonx aqv. Hnangv naaic, ninh mbuo daaih haiz hnamv gorngv, ov, gengh longx haic aqv, zuqc haic aqv. Meih mbuo gengh hnyouv ndongc naaic longx, tengx yie mbuo siou nyaanh, tengx yie siou nyaanh, taux yie zoux gong ziangx nyei ziangh hoc yie duqv yietc ndui nyaanh nyiex jienv hlorv jienv nzuonx. Ninh mbuo za'naaic bun ndau wuov gong-ziouv tengx siou nyaanh. Maaih deix aqv, ninh mbuo maiv nqoi nzuih, mv baac gong-ziouv ganh gorngv, meih tengx yie mbuo zoux gong mbu'ziex hlaax mbu'ziex hnyangx, yie mbuo funx jienv meih nyei gong-zinh nyei yietc hnoi mbu'ziex, yietc hnoi mbu'ziex. Ninh mbuo daaih fiev jienv nzaangc, fiev jienv daan bun meih. Fiev jienv nzaangc, fiev jienv daan bun meih gorngv meih nyei nyaanh ih zanc meih duqv mbu'ziex mbu'ziex mi'aqv, meih zoux duqv ndongc haaix lauh duqv mbu'ziex mbu'ziex mi'aqv. Ninh mbuo zoux jienv deix daan ndau wuov bun meih. Mv baac taux ziangh hoc meih zoux buangv ziangh hoc, mbu'ziex hlaax nyieqc fai meih gorngv yie nzuonx aqv, yie qiemx zuqc nzuonx aqv, ninh mbuo mv bun meih nzuonx. Liuz aeqv, ndau wuov hnangv naaic meih gorngv hnangv naaic tov bun ndau wuov mv deix nyaanh yie, dongh wuov yie zornc daaih nyei deix nyaanh naaiv bun yie. Ninh mbuo gorngv, meih maiv ei yie mbuo ndau wuov gorngv nyei waac nor, mv deix nyaanh naaiv yaac mv zeiz meih nyei, meih yaac mv duqv, yie mbuo yaac mv bun meih. Liuz hnangv naaiv zoux, baeqc baeqc maaih kuaaiv daan wuov hnangv, nyaanh ninh mbuo siou jienv nanv jienv, ninh mbuo mv bun meih cuotv ninh mbuo nyei domh biauv, meih daaih zuqc wuonx jienv wuov mv duqv cuotv. Mv gunv meih borngz cuotv, meih mingh ndortv nyei qaqv naaic, ndau wuov nyei zornc duqv nyei nyaanh ndongc wuov camv, yaac maiv duqv yietc norm zinh bun meih gan jienv mingh aqv. Setv mueiz daaih hnangv haaix nor, ndortv nzengc, yaac zuqc kouv, yaac zuqc ndortv hnyouv, yaac zuqc dienx buov, yaac zuqc mborqv, yaac zuqc hoic, gauh kouv jiex. yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei dorngx, dongh mbuo jomc nyei, ndo wuov nyei corc zei mv zuqc mingh zoux nouh, mv zuqc mingh bun mienh wuonx, mv zuqc mingh bun mienh hoic, mbuo corc duqv bungx nqoi, haih faaux gemh njiec ndoqv, jiex mingh jiex daaih lorz nyanc haih zoux duqv ziex nyungc, weic maaih mienh qiemx zuqc zinh nyaanh, maaih deix weic mauv zinh mauv nyaanh. Tov gorngv zaqc norm dorngx. Maaih mienh za'gengh qiemx zuqc jomc kouv nyei jauv baeng mbuo, fongv mbuo, aapv mbuo, oix zuqc mingh zornc zinh zornc nyaanh. Mv deix yie bieqc hnyouv nyei. Mv deix naaiv maiv maaih mbuo haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc. Mv baac maaih mienh mauv nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv, ndo wuov nyei zinh nyaanh naaic mv zeiz waaic nyei jauv. Zinh nyaanh ganh naaic maiv waaic. Zinh nyaanh naaic maiv zeiz zuiz. Zinh nyaanh ganh maiv dorh mbuo mingh zoux haaix nyungc. Mv baac Ging-Sou gorngv mauv zinh mauv nyaanh nyei hnyouv. Mauv zinh mauv nyaanh nyei hnyouv dorh mienh haih mingh ndortv zuqc naaiv nyungc qangx, dorh mienh haih mingh buangh zuqc naaiv nyungc sic. Aeqv, dongh wuov mbuo hnyouv longx nyei, mbuo hnyouv zingx nyei, mbuo gengh jomc kouv haic mingh lorz daaih weic yungz maengc yungz hmuangv doic wuov deix naaic yie mv gorngv. Mv baac mbungh mbuo taux ndo wuov nyei zinh nyaanh nyei jauv hnangv haaix nor haih dorh mbuo mingh ndortv zuqc nyungc kouv haic waaic nyei qangx. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo yaac njaaux duqv hoqc duqv guai haic. Maaih deix ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih mv qiemx zuqc gong, meih mv qiemx zuqc ndo wuov mingh lorz gong naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih maaih zinh maaih nyaanh. Liuz aeqv, ninh mbuo yuoqc meih taux hnangv haaix nor dorh meih nyei zinh nyaanh mingh lorz leiz. Maiv dauh ndo wuov Janx-Kaeqv m'sieqv dorn, mbuo mangc wuov video mbuo buatc. Maaih dauh Janx-Kaeqv m'sieqv dorn, ninh ndo wuov caux ninh nyei nqox leih doic, leih doic mingh liuz ninh ndoqc. Ndoqc liuz aeqv, mv dauh Janx ninh gorngv ninh nyei mbuox heuc Jimmy. Aeqv, ninh jiez gorn gorngv waac m'jangc dorn, gorngv waac orn hnyouv mv dauh m'sieqv dorn, Janx-Kaeqv m'sieqv dorn. Caux ninh ndo wuov ninh nyei wuov dauh m'jangc dorn yaac gauh lunx. Ndo wuov nyei mv dauh Janx-Kaeqv m'sieqv dorn dorng gau jaa mi'aqv. Ninh yaac maaih deix hnyangx-jeiv aqv. Mv daan naaic hnangv, ninh yaac maaih jienv baengc nyei. Ninh butv ndo wuov hieh baengc, ninh butv cancer, fai ninh butv มะเร็ง baengc, fai ninh maaih ndo wuov nyei butv cuotv ndo wuov ung thư nyei baengc. Liuz aeqv, oix zuqc mingh bun ndo wuov ndie-sai buov, ndie-sai longc dienx ndo wuov buov deix hieh gaeng hieh baengc zoux bun ninh mba'biei biouh, zoux bun ninh ndo wuov nyei mv nzueic, zoux bun ninh nyei ziangh maengc kouv jienv mingh. Liuz ninh ndoqc, ninh nqox yaac guangc ninh, ninh mbuo leih doic mingh. Ninh zuqc mv nyungc Janx nduov benx doic. Nduov benx doic liuz, setv mueiz daaih mbuox ninh gorngv, O, meih maaih zinh maaih nyaanh, meih gunv an jienv ndo wuov duqv leic. Ninh jiez gorn an 100000, buatc duqv leic camv. Aengx an 200000, duqv leic gauh camv. Wuov nzunc an taux yietc i ziux, duqv leic daaih za'gengh camv haic aqv. Hnangv haaix nor? Duqv leic ndongc haaix camv, liemh buonv liemh leic, Janx siou nzengc. Dongh mv dauh Jimmy laengz benx ninh nyei ndo wuov nyei gorngv waac mienh. Meih nyei nqox guangc meih, O, meih gengh ndoqc haic. Yie ndo wuov, yie hnyouv zingx, yie mv haih ndo wuov nyei hnangv meih nyei nqox zoux nor. Ndo wuov nyei, yie hnamv haaix dauh naaic yie gengh hnamv, mv gunv maaih baengc yaac hnamv, mv gunv buonv-sin maiv wangc siangx yaac ndo wuov yaac hnamv. Za'naaic yuoqc ninh nyei hnyouv, baeng duqv ninh nyei hnyouv daaih ziex ziux Meiv-Guoqv nyei nyaanh bun mv dauh ndo wuov ninh nyei gorngv waac mienh hlorx jienv mingh mi'aqv. Setv mueiz daaih duqv haaix nyungc? Maiv duqv haaix nyungc. Ndortv hnyouv, ndortv zinh ndortv nyaanh, mbuo maaih yungz maengc nyei zinh nyaanh ndortv njang nzengc. Aeqv, baengc yaac ndo wuov nzunc gauh hniev aqv. Mbuo hniev hnyouv, mbuo nzauh camv, mbuo nyei baengc gauh hniev, zorc gauh aqc duqv longx. Mienh muoz-doic, gengh maaih waaic haic nyei jauv dongh benx cuotv bun taux mbuo. Hnangv nor yie, ndo wuov gorx-kaeqv aac, yie gorngv mbuo naaiv liuz aqv, dingh jienv maaih gaax ndo wuov gorx-kaeqv dongh duqv zipv nyei, maaih haaix nyungc ndo wuov nyei gorx-kaeqv juangc jienv taan deix, hitv deix dangh yie dorh mbuo mangc deix ndo wuov Ging-Sou nyei waac, dongh Ging-Sou mbungh mbuo duqv 2000 lengh hnyangx nyei waac wuov, dorh deix Ging-Sou nyei waac daaih caux jienv mbuo mangc taux hnangv haaix nor zorng-mbenc mbuo ganh yiem naaiv nyungc buangh zuqc aqc nyei qangx. Laengz zingh fin-saeng, fin-saeng ndo wuov, fin-saeng gorngv taux ndo wuov Mv norm gorn naaiv yie koi yiem jienv naaiv ndau wuov YouTube nyei oc, yie koi yiem jienv naaiv YouTube nyei. Bun mienh mangc dien, mangc dien mangc gaax hnangv haaix nor ndau wuov. Dongh fin-saeng gorngv naaiv benx ndau wuov, mv daan fin-saeng ganh lorz daaih hnangv wuov, wuov norm mbuo mienh waac heuc ga'naaiv BBC oc. BBC benx yietc norm ndau wuov gorn za'gengh ndau wuov zien, maiv zien ninh mbuo maiv zorqv cuotv. Mv maaih deix sic naaiv ninh mbuo maiv zorqv cuotv. Hnangv nor nor, gengh buatc zien haic. Naaiv ndau wuov dongh jaa fin-saeng gorngv naaiv deix yiem naaiv lorqc ndau wuov. Ninh mbuo heuc Jimmy deix yiem jienv naaiv internet naaiv. Liuz nor hnangv nor yie bungx cuotv dien bun meih mbuo mangc dongh deix fin-saeng gorngv naaiv oc ndau wuov liuz nor, liuz nor mbuo se daaih hiuv duqv gorngv ninh hnangv haaix nor mbuo hiuv mv nzengc lorqc, mbuo hiuv mv nzengc za'gengh nor ndaauv haic. Mv baac jaa fin-saeng gorngv naaic, fin-saeng nzutv zunv gorngv hnangv, za'gengh buatc zien nyei, za'gengh haih buatc za'gengh gamh nziex. Se gorngv mbuo buatc mv deix video, buatc mv deix fangx nor, za'gengh haih buatc za'gengh gamh nziex nyei oc. Hnangv nor fin-saeng yie tov bungx dien oc, hnangv fin-saeng yaac buatc mv bei. Yie bungx naaiv nor yie daaih, yie wuov, yie mv zorqv yie wuov YouTube daaih, yie daaih ih zanc bun mbuo buatc yie wuov YouTube aqv oc. Hnangv nor mangc gaax oc. Hnangv nor yie oix zatv norm oc. Mangc gaax. Do you think the Thai language is difficult? Tov zuiz oc, mbuo maaih โฆษณา caux jienv. Nor ziangx, mv dauh naaiv ninh mbuo zuqc mborqv orqc, ndau wuov. Mv deix naaic ninh mbuo gorngv cuotv daaih gorngv ninh mbuo zingh ginx waac, dongh biaux ndutv wuov deix wuov. Naaiv ninh mbuo zuqc mborqv. Mangc gaax. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, Boston se yiem Meiv Guoqv deic-bung. Naaiv dongh zanc dauh janx-muangz naaic lorqc, ninh zuqc ndau wuov nyei, ninh zuqc janx nduov ninh dorh nyaanh mingh bun ninh mbuo an jienv longc leiz setv mueiz daaih ninh ndortv 2500.000 ndorn. 2500.000 ndorn. Within 4 months of having my stomach removed, my cancer had spread to my liver. On top of the health problems, my marriage Hnangv nor se bun pretty much done. Mienh muoz mbuo muangx buatc mv dien mbuo daaih hnangv. Liuz nor ndau wuov se gorngv tov guon daaih, tov zuiz guon daaih. Se gorngv mienh muoz mbuo oix mangc hiuv camv nor, dongh se jangx fin-saeng gorngv nor hoc dauh wuov. Fin-saeng ninh hnangv nor gorngv nor, norm hoc dauh hiuv nor. Norm hoc dauh naaic ninh mbuo heuc ndau wuov nyei, yie aengx bungx nzunc bun mbuo mangc. Ninh mbuo heuc, yie bungx jienv naaiv ninh gauh hungh. Ov, tov zuiz, yie da'nqaang mingh share dangh, yie la'kuqv mv jangx share. Benx Meiv Guoqv nyei waac. Meiv Guoqv nyei waac ninh mbuo heuc, mienh muoz-doic mbuo mangc nor mbuo buatc nor ninh mbuo gengh dorh dienx mingh buov mienh gamh nziex gau. Ndau wuov yie mangc zungv haiz ga'sie, ndau wuov tengx ninh mbuo diev mun diev kouv gau. Ninh mbuo heuc pig butchering romance scam. Dongh ih zanc naaiv oc, dongh yie an jienv naaiv, dongh zanc naaiv. Mienh muoz-doic mborqv naaiv bieqc mingh mbuo buatc maaih ziex dauh gengh ndau wuov ninh mbuo ganh bingx jienv siou, weic zuqc se gorngv ninh mbuo mv maaih zorng-zengx nor, hungh jaa ninh mbuo mv mingh zaah taux. Liuz aeqv, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, ninh mbuo oix zuqc bingx jienv zorqv gouv daaih fai ndau wuov siou benx jienv nyei zorng-zengx daaih aqv, bun hungh jaa buatc taux gorngv, ov, naaiv za'gengh zien aqv. Ninh mbuo hnangv nor hoic baeqc fingx, ninh mbuo longc dienx buov mborqv nyei mborqv, ndiqv nyei ndiqv. Liuz nor hungh jaa duqv mv deix ndau wuov zorng-zengx daaih liuz, hungh jaa cingx daaih jiez gorn ndau wuov cingv mienh, jiez gorn fungx mienh mingh zaah. Ih zanc ninh mbuo mingh zaah jienv aqv. Ninh mbuo ndau wuov hungh jaa bun mienh mingh zaah jienv, zorqv jienv mv deix janx nor, mv baac maiv haih zorqv mv duqv gorqv-kaeqv, ninh mbuo guai haic. Mbuo guai gau, ninh mbuo longc nyei mbuox naaic kungx longc jaa-mbuox. Liuz aeqv, ninh mbuo yiem zoux nyei dorngx dauh naaic maaih ziex norm dorngx, se gorngv hungh jaa maiv liouc, hungh jaa maiv njiec buonv camv nor, liemh mv haih zorqv mv duqv mv deix janx. Mv baac ndau wuov nyei yiem Meiv Guoqv nyei nor, mv gunv meih ndongc haaix liouc zaih dangh nziouv dangh ninh mbuo daaih zorqv duqv meih aqv. Mv baac yiem ganh norm deic-bung nyei ni, maaih deix hungh jaa liemh mv gunv ni, ba'laqc camv jiex ndaangc mingh hungh jaa mv gunv ni. Wuov hungh jaa zungv liuc leiz mv nzoih, ninh mbuo ndorm zinh ndiev hmuangx nyei sic zungv maaih camv gau, ninh mbuo zungv zoux mv hingh aqv. Weic zuqc aengx cingv mienh, aengx ndortv zinh ndortv nyaanh mingh, ndau wuov zaah mv deix jauv naaiv maaih ziex norm deic-bung hungh jaa ninh mbuo mv gunv taux. Mbuo ganh oix zuqc mbungh wuov nyungc. Zeiz ndau wuov yie mbuo Janx-Taiv deic fin-saeng kov loc cuotv leiz daaih, kov loc cuotv ndau wuov naaiv hungh jaa nyei leiz daaih, gorngv taux mv deix jauv. Ziex norm zungv mv gorngv taux mv deix jauv. Kov loc cuotv daaih leiz daaih naaiv duqv yietc norm i norm leiz-baaix naaiv lorqc. Cuotv leiz gorngv dongh ninh mbuo gorngv maiv zien jaav dongh nduov mienh naaiv nor, ninh mbuo gorngv zuqc dorngc leiz, zuqc maaih leiz zorqv duqv. Zinh ndaangc nor zungv maiv leiz zorqv oc, norm baav guoqv zungv maiv leiz zorqv mv deix mienh nyei. Hnangv naaiv nor, fin-saeng yie tov dimv dienv fin-saeng wuov. Fin-saeng gorngv ndau wuov, fin-saeng zorqv norm, gorngv zorqv diux daaih mbatc mbuo. Naaic za'gengh nitv fatv mbuo haic. Hnangv dauh Jimmy naaiv, meih mbuo hnangv gorngv meih mbuo muangx nor, meih mbuo hiuv duqv gorngv weic haaix diuc mv deix janx haih hiuv duqv dauh Jimmy qiemx benx haaix nyungc, benx haaix nyungc, ninh mbuo hiuv nyei. Za'gengh naaiv ninh mbuo hnangv nor haih hiuv duqv bieqc taux dauh mienh naaic, ninh mbuo zungv haih hiuv duqv mbuo haih bieqc taux mbuo nyei. Liuz nor yie zorqv deix nyungc zeiv, yie naaiv nyei nyungc zeiv nor yie buatc yie naaiv Taiv deic nor leih maiv go, yie hiuv duqv longx gorx dauh mv deix i sieqv maac naaiv, yie hiuv duqv longx gorx orqc ndau wuov. Weic haaix diuc ninh mbuo hiuv duqv mv deix i sieqv maac qiemx zuqc nyaanh, maaiz biauv, qiemx zaeqv. Mv deix i sieqv maac naaic ninh mbuo gorngv waac nyei, ninh mbuo gorngv waac mborqv nzaangc mborqv nzaangc mborqv nzaangc naaic, hiuv nzengc, ninh mbuo hiuv nzengc. Weic haaix diuc ninh mbuo hiuv? Weic zuqc ninh mbuo gorngv ndau wuov zaah mingh zaah daaih weic zuqc ndau wuov ninh mbuo fungx deix mv dien ndau wuov nzaangc daaih bieqc meih nyei phone. Ninh mbuo gorngv, O, meih nyei phone naaic, meih nyei phone dongh meih longc wuov norm gorn wuov, buatc meih haaz haaz bun nyaanh, mv qiemx nyaanh ninh mbuo nor, ninh mbuo bun deix zingh nyeic meih. Hnangv gorngv 500 baht nyei jauv nor, meih oix zipv deix 500 baht nor zatv naaiv oc, yietv zatv naaiv. Meih zatv naaic nor ninh mbuo za'naaic zorqv jienv meih nyei phone. Naaiv ninh mbuo i sieqv maac gorngv haaix nyungc nor haaix, mborqv haaix nyungc la'haaix, ninh mbuo hiuv nzengc aqv. Ninh hiuv nzengc aqv, ninh hiuv nzengc aqv, ninh mbuo buatc nzengc aqv. Liuz nor nqa'haav nor ninh mbuo zorqv deix waac, zorqv deix waac daaih caux ndau wuov mv deix i sieqv maac, zorqv caux ninh maa, ninh mbuo i sieqv maac gorngv naaic ninh mbuo mangc gaax, ninh maa gauh mau fai ninh sieqv gauh mau. Nor nqa'haav ninh mbuo mingh caux ninh maa jiu tong. Caux ninh maa jiu tong nor ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh maa naaic benx auv-guaav. Ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv ninh maa benx auv-guaav nyei, caux ninh maa benx auv-guaav nor, hnangv jaax fin-saeng gorngv nor fangx mv zeiz zien ninh mbuo fangx wuov fin-saeng. Ninh mbuo zorqv dauh jangc dorn daaih ziangh duqv longx haic oc, ziangh duqv longx haic. Yiem Meiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv nor, nor gorngv oix bieqc Taiv deic, mv haih gorngv ndau wuov Janx-Taiv waac nor, nungx Google, nungx Google hnangv nor gorngv tipv bieqc Janx-Taiv waac daaih caux dauh maa gorngv, ninh gorngv, gorngv mingh gorngv daaih, gorngv mingh gorngv daaih, o, buatc da'yietv nor buatc fangx ndaangc, nqa'haav nor gorngv mingh gorngv daaih zuoqc nor, ninh gorngv ninh oix daaih Taiv deic, nor ninh oix qiemx norm biauv yiem, nor heuc mv deix tengx ninh lorz norm biauv daaih bun ninh, ninh mbuo gengh lorz biauv daaih bun ninh mangc. Ninh gorngv, o, mv deix biauv naaiv zanc haic, nungx gauh jaaix naaiv. Ninh mbuo lorz duqv biauv za'gengh jaaix jaaix fungx bun ninh. Ninh gorngv, o, norm nor yaac aqv. Nor ninh ziouc gorngv ninh fungx nyaanh daaih, ninh maaih nyaanh nqaapv ninh nyaanh naaic daaih jienv faang za'gengh nqaapv nyaanh camv gorx benx fangx daaih fungx daaih bun mangc. Nor ninh gorngv ninh oix fungx daaih ninh heuc mv bung mbenc jienv zieqv mv bung bun ndau wuov dorngx bun ninh. Nor ninh fungx daaih aqv. Ninh mbuo za'gengh fungx daaih, fungx daaih taux ndiev ceix ndaix zaamc nor gorngv, ih zanc naaiv fungx nyaanh taux ndiev ceix ndaix zaamc ninh mbuo zaah buatc gorngv meih maaih ndau wuov maaih ga'naaiv fungx daaih taux meih naaic benx nyaanh naaic dorngc leiz la'haaix. Se gorngv oix dorngc leiz nor oix zuqc fungx nyaanh bun ndau wuov deix janx, deix janx bingx jienv zorqv deix nyaanh bun meih nor. Dongh norm qangx, dongh norm qangx ndortv nyaanh aqv. Dongh norm qangx za'gengh ndortv nyaanh aqv. Zoux ziangh hoc nor nduqc bingx jienv loh, mv deix i sieqv maac nduqc bingx jienv naaiv, caux yie zuqc ei lorqc, nduqc bingx jienv caux yie gorngv. Nor nqa'haav ninh mbuo ndortv 200,000, 200,000, ndortv 200,000 mingh nor haiz gorngv, ei, taux zeiz aqv. 200,000 naaic mv zeiz daan ndortv yietc nzunc, se ndortv buo biei nzunc nor. Hnangv nor yietc nzunc ndortv deix ndortv deix, mv nangc gaux mv nangc gaux, wuov dauh tov deix, dauh tov deix nor. Se gorngv ninh mbuo buatc nyaanh camv haic, se gorngv mv deix nyaanh mingh taux meih nor, mv deix nyaanh naaic zungv daaih faix gorn nyei. Naaiv ninh mbuo za'gengh gaanv jienv dauh nyaanh daaih bun aqv nzunc aqv. Se gorngv haaix gorngv daaih mv zien naaiv saah nor, ninh mbuo caux yie gorngv yie heuc ninh mbuo, mbuo mingh mbuox ndau wuov janx-baeng. Ninh mbuo mbuox janx-baeng, janx-baeng gorngv, o, dongh mv dauh mv norm za'eix naaiv nduov ziex dauh mi'aqv nor. Liuz naaiv aengx maaih dauh, mv dauh yaac caux jienv ndau wuov yie mbuo jiu-baang doic, yie mbuo jiu-baang nyei mienh nyei ndau wuov hiuv duqv nyei haih njaaux doic. Ninh benx yietc dauh sieqv oc, ninh benx yietc dauh sieqv nor, da'hnangv naaic nor, daaih dongh norm diux lorqc, daaih dongh norm diux mbatc mv baac ganh nyungc gaeng, fin-saeng ganh nyungc gaeng. Ninh gorngv nor, ninh hiuv duqv mv dauh sieqv nyei domh mienh naaic nor maaih zuqc ndau wuov maaih deix sic yiem hungh jaa wuov bung aqv. Maaih deix sic yiem hungh jaa bung, hungh jaa zungv dingc jienv leiz gorngv oix zuqc ndau wuov mingh hungh jaa wuov gorngv sic la'haaix camv nzunc nyei nor ninh hiuv duqv nyei aqv. Nor mv dauh janx-baeng ziouc daaih, maaih dauh janx ziouc daaih caux mv dauh sieqv gorngv, ninh gorngv, O, yie benx janx-baeng yiem wuov div sic nyei dorngx oc. Se gorngv meih oix tengx meih nyei die meih maa mbuo ndutv deix sic siepv nor, yie a'hneiv tengx, mv baac oix zuqc longc deix nyaanh ga'ndiev, ndau wuov dangh ndiev nyei nyaanh mingh taux ninh bun mbuo naaiv mv gaux, bun mbuo naaiv mv gaux, za'gengh bun gorx camv gorx fin-saeng. Bun gorx lamh taux yietc ziux nyaanh nyei janx-taiv nyaanh. Za'gengh camv gorx, mv baac za'gengh nqa'haav hiuv duqv nor, zungv daaih ndortv nyaanh camv mienh daaih mv zeiz daaih janx-baeng. Ninh daaih dongh norm diux lorqc fin-saeng. Deix diux naaic lengh mv go mbuo yietc deix, daaih nitv fatv gorx, nitv fatv gorx mbuo mv fu. Ninh nor, wuov mienh muoz faix fim oc, faix fim. Maaih haaix nyungc yie wuov, nziex nor yie wuov meih phone daaih ndaangc oc, meih phone dongh mbuo nanv jienv wuov. Maaih haaix nyungc hungh hec duqv nyei, ninh mbuo mv bun hlo, hnangv gorngv ninh mbuo bun hlo nyei gaeng nor, mbuo ga'nziex nyanc. Mv baac ninh mbuo bun dongh wuov hnangv gorngv, naaiv daaih zeiz nyei, la'guaih zatv hnangv, o, zatv dorngc fai nor, ninh mbuo hiuv duqv meih mi'aqv nor, ninh mbuo ziouc daaih haih meih gaeng meih nyaux zuqc yietc haaix norm gaeng nor, ninh hiuv duqv meih mi'aqv nor, ninh mbuo cingx zorqv meih duqv. Hnangv fin-saeng gorngv nor za'gengh zien haic nor, tov mienh muoz faix fim deix lorqc. Yie gorngv naaic nor zungv mv hnangv dongh ninh fin-saeng gorngv nor, fin-saeng gorngv naaiv gengh gamh nziex haic, yaac maaih camv haic. Cingx daaih gorngv maaih 500,000 nor fai fin-saeng gorngv? Gauh camv 500,000. Gauh camv 500,000. Mv deix mienh naaiv yiem mv go mbuo, yiem mv go mbuo, yiem mv fatv mbuo. Naaiv mbuo oix zuqc faix fim oc. Naaiv norm baamh gen nyei mienh za'gengh orqv haic. Ninh mbuo za'gengh hnangv fin-saeng gorngv, ninh mbuo za'gengh guai haic. Mbuo laaic duqv mbuo guai haic, ninh mbuo gauh guai mbuo ziex nzangh. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv mbuo ziex nzangh. Naaiv mbuo yietc nyungc naaiv mbuo gengh faix fim hnangv lorqc, faix fim mv longc mauv hlo gorngv hnangv gorngv, mv gorngv oix, ih zanc yie hnangv gorngv mienh waac gorngv oix ngorc nyaanh ngorc nyungc oix longc camv la'haaix deix jauv la'haaix aqv. Zoux bun mbuo haih nyanc duqv deix, haih zuqc norm diux kuangx jienv mbuo. Kuangx liuz nor mbuo haiz kouv haic loh nzunc nor. Maaih deix kuangx jienv zungv daaih mv haih norqc duqv ndutv aqv. Aengx gorqv-kaeqv aengx haiz fienx gorngv maaih mbuo Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic, maaih deix weic mingh lorz gong nyei jauv setv mueiz daaih benx sieqv dorn zuqc Janx dorh mingh, dorh cuotv guoqv mi'aqv nor oc. Mbuo ziouc haiz deix fienx hnangv nor. Ninh maa, ninh maa ganh mbuox mbuo, ninh maa ganh mbuox mbuo cuotv guoqv mi'aqv. Zungv lamh benx yietc hlaax nyei jauv yietc dorngx fai laeh, se daaih hnangv nor heuc ninh sieqv, heuc yaac mv buatc ninh fungx ndo waav dieh nyungc nzaangc hnyouv nor, buatc ninh sieqv daaih mv doqc, zoux gau nqa'haav buatc ninh sieqv doqc. Ninh sieqv doqc nor, o, naaic gaax ninh sieqv yiem haaix? Ninh gorngv, o, yiem dieh norm guoqv mi'aqv, mv haih nzuonx, mv haih nzuonx aqv. Ninh haiz nzauh gorngv mv haih haaix nor zoux nor, heuc mbuo, heuc mbuo deix daux gaux hnangv. Ninh nor mbuo daux gaux mbuo yaac ga'nziex mv gorngv cuotv gorngv benx haaix dauh oc. Se daaih mbuo hiuv duqv gorngv deix sic nor za'gengh maaih jienv, za'gengh haiz korv-lienh haic, benx yietc dauh sieqv ziangh duqv longx nyei. Liuz nor, mbuo bungx fangx daaih mangc liuz nor haiz mun hnyouv haic lorqc. Yietc dauh sieqv naaic cuotv guoqv mingh naaic hnangv haaix nor yiem hnangv haaix nor nyanc, haaix dauh gunv zuqc mbuo yaac mv hiuv mi'aqv, hnangv nor mv hiuv. Zuqc gorngv mv haih hnangv nor la'haaix, haiz gamh nziex haic. Nor mienh muoz faix fim oc, faix fim taux mbuo nyei hmuangv doic. Maiv maaih haaix dauh tengx mbuo lorqc, mbuo ganh zuqc tengx mbuo ganh hmuangv doic. Nor gorqv-kaeqv yie taan deix Ging-Sou nyei waac, wuov, mungh mbuo orn taux mbuo mv deix jauv liuz, dangh mbuo juangc jienv gorngv deix wuov setv mueiz waac bun jiu-baang mienh muoz doic. Mienh muoz, mbuo gorngv nyei jauv mv zeiz benx ndo wuov a'nziaauc sic, benx ziangh zien nyei sic, yaac benx paanx ndo wuov guen taux mbuo nyei ziangh maengc. Maaih mienh za'gengh zuqc ndortv maengc yiem mv deix dorngx, mv daan ndortv zinh ndortv nyaanh camv, la'weic mbuo mauv oix duqv camv, setv mueiz daaih mbuo ndortv gauh camv jiex mbuo jiez gorn nyei mauv wuov. Liuz aeqv, mbuo maiv faix fim, mbuo maiv mbungh nor, Naaiv deix sic ninh daaih yiem jienv mbuo nyei gaengh ndaangc nyei, weic zuqc mbuo nyei win-wangv, Saadaan, ninh daaih ndorm zinh nziouv hmuangx oix lorz qangx laanh mbuo, mv bun mbuo mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei, ninh yaac oix yuoqc mbuo, baeng mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv lunc. Ndo wuov nyei zinh nyaanh nyei jauv, a'nziaauc nyei jauv, ndo wuov nyei gorngv-waac mienh nyei jauv, mienh lunx mienh qiemx zuqc gorngv-waac mienh, mienh lunx mienh qiemx zuqc ndo wuov nyei zinh nyaanh camv naaic, Saadaan hiuv duqv nyei. Aeqv, ninh dorh wuov nyungc daaih benx gaeng, daaih mbatc mbuo, daaih nduov mbuo. Matv^taai Ging-Sou, yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc se gorngv mbuo gorngv jienv mingh nor, ninh maaih camv nyei. Ih jaax hnoi yie sienx gorngv mienh muoz doic, mbuo yietv gorngv taux norm houx-dauh liuz wuov, mbuo yietv jangx taux, ndo wuov yiem yie mbuo nyei laangz yaac maaih nyei, yiem haaix norm haaix dorngx yaac maaih nyei, haaix dauh wuov yaac zuqc hluqv, haaix dauh yaac zuqc nduov, haaix dauh yaac zuqc pienx naaic. Yie sienx gorngv mienh muoz doic maaih ziex dauh mbuo zungv hiuv duqv nyei, mbuo mv haih mbuox ninh mbuo nyei mbuox yie mbuo, weic zuqc naaiv gorngv cuotv benx mbuo ndo wuov jangv nyei za'eix liuz aeqv, meih mbuo mv haih dorh mienh nyei mbuox daaih gorngv hnangv. Maaih ziex dauh mbuo zungv hiuv duqv gauh ndo gauh longx yie mbuo taux nyungc zeiv nyei jauv. Hnangv naaic, gorqv-kaeqv caux yie se yie mbuo taan benx domh fangx bun meih mbuo mangc, mv baac gu'nyuoz nyei fangx-dorn naaic mbuo zungv hiuv gauh camv wuov nyungc. Ging-Sou yiem Matv^taai da'7 zaang 14 yiemc mbuox mbuo gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Gengh hnangv naaic, ninh mbuo dorh longx nyei gaeng daaih yuoqc mbuo, zoux bun mbuo oix, zoux bun mbuo hanc, zoux bun mbuo ndo wuov nyei buatc maaih lamh longc haic, zien haic, zeiz haic aqv, longx haic aqv. Mv baac gu'nyuoz hnyouv waaic gau, gu'nyuoz hnyouv cunv gau, gu'nyuoz hnyouv orqv gau. Ging-Sou mbuox mbuo donv mbuo ziex cin hnyangx mi'aqv. Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 13 yiemc, orqv nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic. Kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo hnangv. Naaic ninh mbuo gengh waaic nyei mienh nyei hnyouv mv bun Ziouv Yesu goiv yienc, mv bun Ging-Sou goiv yienc nor, yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic jienv mingh. Ih hnoi ninh mbuo daav nyungc za'eix daaih hoic mienh, njang hnoi ninh mbuo aengx daav ganh nyungc za'eix, hnangv hnoi aengx daav ganh nyungc za'eix. Se gorngv ninh mbuo longc nyei za'eix naaic longc lauh nor ninh zaamv mi'aqv. Mienh yietv hiuv liuz nor, mienh guai mingh, mienh aengx tiuv, mienh ndo wuov fingv mingh nor, ninh mbuo nduov mienh nyei hnyouv naaic, nduov mienh nyei za'eix naaic nduov mv zuqc aqv. Aeqv, ninh mbuo aengx mingh benx cuotv ganh nyungc za'eix. Dongh fiev sou mv dauh mienh, fiev sou mv dauh Janx-Kaeqv youz naaiv, ninh fiev cuotv mv buonv sou daaih, ninh mbuo ih zanc longc buangv lungh ndiev. Da'nyeic hnoi camv-hnyangx deix hungh jaa yietv hiuv, baeqc fingx mienh yietv hiuv liuz aqv, ninh mbuo nyei za'eix mv zoux gong mingh nor, ninh mbuo aengx tiuv aqv. Aengx tiuv daaih aengx longc ganh nyungc za'eix nduov mienh aqv. Hnangv naaic Ging-Sou daaih mbuox mbuo, orqv nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic. Kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo. Ndo wuov nyei, ninh mbuo maaih qangx ninh mbuo nduov mienh, maaih qangx ninh mbuo yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo. Zoux waaic nyei jauv ninh daaih benx yietc norm, ndo wuov hnangv Meiv Guoqv nyei waac heuc circle, fai benx yietc norm junh nyei kuing. Ninh daaih maiv haih mingh haaix lorqc, ninh daaih huing naaic. Ging-Sou gorngv zuiz nyei gong-zinh daaih zuqc daic. Se gorngv meih caux zuiz zoux doic, maaih norm hnoi zuiz daaih zunc zaaic meih, ndoh jienv meih. Ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo maiv haih biaux, maiv haih biaux mv ndutv. Mv gunv ninh mbuo haih biaux duqv ndutv hungh jaa, mv zuqc hungh jaa zorqv ninh mbuo, mv baac taux ninh mbuo daic guei seix nyei ziangh hoc ninh mbuo biaux Tin-Hungh mv ndutv. Tin-Hungh buatc nzengc, hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo haih piatv duqv baamh mienh mv baac setv mueiz daaih ninh mbuo zungv piatv mv ndutv Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Oc, jangx wuov Ging-Sou Matv^taai, Ging-Sou da'7 zaang 14 yiemc, yie ndo wuov nyei bun mbuo mangc taux ndo wuov nyei mv norm ndo wuov fangx zeiv. Oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo lorz meih mbuo wuov zanc beih zaangc hnangv ba'gi yungh, gorngv duqv waac longx, gorngv duqv waac gaam, gorngv duqv waac hnangv gau, zuangv gau. Ninh mbuo longc haaix nyungc waac haih yuoqc duqv meih naaic, ninh mbuo hiuv duqv dingc aqv. Meih nyei hnyouv naaic caa zuqc haaix nyungc, meih nyei ziangh maengc caa zuqc haaix nyungc, ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo dorh wuov nyungc daaih nduov meih. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Hieh juv naaic mv maaih haaix nyungc longx. Giduc nyei hnyouv naaic gengh ciouv haic. Kungx ndau wuov nyei douh ganh duqv longx, douh ganh duqv longx. Ninh mbuo hnangv nor zoux weic meih ceix ninh mbuo, weic bun meih caux yie zorqv mbuo nyei qaqv mingh ba'baeqc bun ninh mbuo longc, zorqv mbuo nyei nduov, mbuo nyei zinh, mbuo nyei nyaanh mingh foux ninh mbuo. Dongh ih zanc mv deix janx naaiv ninh mbuo gengh butv zoih gau. Gorqv-kaeqv ninh mbuo gengh butv zoih haic, ninh mbuo nduov mienh nyei zinh nyaanh daaih naaic, ninh mbuo gengh butv zoih dingc aqv. Weic zuqc ndau wuov yietc dauh nduov ziex cin, ziex waanc, ndau wuov ziex dangh maaih deix ndortv ziex ziux ziex ziux nyei ni. Ninh mbuo hnangv nor nduov buangv lungh ndiev naaic gengh se ninh mbuo butv zoih haic. Hnangv naaic nor ninh mbuo cingx daaih yietc zei zoux, Saadaan yietc zei cui qaqv, Saadaan yietc zei bun za'eix, ziex dauh gunv zoux gunv guai, gunv zoux gunv liouc, zoux gau liouc gau, maaih ziex norm deic-bung hungh jaa zungv mv haih mingh zorqv ninh mbuo. Aengx Ye^le^mi Ging-Sou da'5 zaang 26 mingh taux 28 yiemc yaac hnangv nor mbuox mbuo oc, mienh muoz-doic. Weic zuqc yiem yie nyei baeqc fingx mbu'ndongx maaih orqv mienh. Zinh ndaangc Tin-Hungh gorngv deix waac, Ye^le^mi gorngv deix waac, ih zanc yaac zien-zien doix-doix dongh-dongh mbuo ih jaax hnoi. Ging-Sou nyei waac naaic mv gunv ndongc haaix lauh mbu'ziex hnyangx maiv tiuv, maaih eix leiz gorngv duqv zuqc, gorngv duqv nzoih, nuqv duqv cuotv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei maengc. Ging-Sou cingx daaih borqv jienv mingh gorngv, weic zuqc yiem yie nyei baeqc fingx mbu'ndongx maaih orqv mienh. Ninh mbuo bingx jienv zuov hnangv zaeng norqc nyei mienh zuov nor. Ninh mbuo zaeng hlaang weic zorqv mienh. 27 yiemc, ninh mbuo nyei biauv maaih guv guaix nyei sic hnangv buangv nzengc, hnangv maaih norqc buangv nzengc longh. Weic naaiv ninh mbuo oix zoux hlo yaac butv zoih. Ninh mbuo oix zoux hlo yaac oix butv zoih, yaac za'gengh butv zoih haic. 28 yiemc, ninh mbuo junc youh youc wuov gengh nyanc beuv, nza'hmien haaix zanc yaac youh youc nyei nzaatv jienv hmei, duqv nyanc longx haic, nyanc beuv haic, weic zuqc ninh mbuo mv zuqc zoux gong, buoz-zaux mv zuqc ndorn, kungx longc mv nyungc za'eix nduov zinh nduov nyaanh bieqc hungh hec gau, koi jienv gaengh bun nziaaux buonc zinh nyaanh lomh-lomh nyei bieqc mbuo nyei biauv hungh hec gau bun ninh mbuo. Ninh mbuo junc, youc junc, ndo wuov nyei ninh mbuo zoux orqv sic jiex ndaangc. Ninh mbuo zoux orqv sic jiex ndaangc. Maiv dingh yaac maiv longc baengh fim nyei leiz dunx sic, maiv tengx guh hanh fu'jueiv, dongh mbuo jomc nyei mienh oc, maiv tengx guh hanh fu'jueiv duqv longx, yaac maiv tengx dangh donx mienh duqv baengh fim nyei leiz. Ninh mbuo maiv bun baengh fim nyei leiz meih, ninh mbuo nduov duqv meih bieqc ninh mbuo nyei domh biauv domh dorngx mingh, m'sieqv dorn nzueic ninh mbuo oix caa haaix zanc caa, ninh mbuo oix bueix haaix zanc bueix, meih maiv maaih leiz mi'aqv. Meih mv bun ninh mbuo, ndo wuov, ei ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo mborqv meih, ninh mbuo longc dienx buov meih, longc dienx naatv meih. Hnangv nor zoux, laengz bun ninh mbuo longc dienx naatv mborqv buov orv nangh orv daic nyei fai? Fai laengz zoux ei ninh mbuo, mv zuqc ninh mbuo mborqv, mv zuqc ninh mbuo longc dienx naatv, longc dienx buov ni? Maiv zeiz hungh hec, mienh muoz-doic. Gengh aqc jiex ndaangc, kouv jiex ndaangc mi'aqv. Maiv dungx bun haaix dauh mienh, maiv dungx bun haaix dauh janx dorh haaix nyungc za'eix daaih nduov mbuo, daaih yuoqc mbuo. Gengh oix zuqc fingx. Meih mbuo zunh doz mienh haiz liuz, gaanv jienv dorh mv deix waac mingh taan mbuox jiu-baang mienh, mingh zunh mbuox jiu-baang mienh, hniev-hniev nyei gorngv. Maiv dungx hengx-hengx nyei gorngv, hniev-hniev nyei gorngv. Weic zuqc mbuo ih jaax hnoi mbuo maaih ziex nyungc baeng mbuo nyei hnyouv zoux bun mbuo gauh camv se ih jaax hnoi mienh za'gengh haih ngorc duqv daic nyei fai? Yie sienx gorngv ih jaax hnoi nyei mienh ngorc duqv daic maaih nyei lorqc, maaih dorngx baav norm baav dorngx maaih nyei. Mv baac dongh wuov haih yuoqc mingh nduov mingh ndo wuov nyei zoux gong fai zoux naaiv nyungc nyei za'eix nyei mienh aah, daaih benx guai deix nyei mienh nyei. Zungv maaih điện thoại nyei, maaih phone nyei, mbuo ganh maaiz duqv phone, phone yietc norm maaic jaaix gau, mbuo ganh zungv maaih nyaanh maaiz duqv daaih nyei, koi hnyouv bun aapv eix bieqc daaih gunv mbuo. Gauh camv naaic benx koi hnyouv bun aapv eix bieqc daaih gunv mbuo. Za'gengh jomc dangx hnangv donx nyei mienh liemh mv maaih nyaanh maaiz ndo wuov phone fai ndo wuov điện thoại fai มือถือ nyei mienh aah, mv deix naaic mv zuqc nduov lorqc, mv zuqc nduov. Zuqc nduov nyei mienh naaic daaih maaih deix nyei, guai deix nyei, hiuv deix nyei, nzangc nziepv deix nyei, maaih deix zungv butv zoih camv gau, weic mauv nyei jauv cingx daaih zuqc nduov hnangv. Gorqv-kaeqv yie gorngv waac hniev gau, maiv haih funx muangx nyei mienh haiz da'lov naaic gengh gorngv waac hniev dingc aqv. Kungx wuov mbu'ziex nzitv forng yaac mangc jienv yie mbuo buonv, mangc jienv yie mbuo cunx hnangv. Mv baac mv haih fungc zoux, oix zuqc bangc norm qangx mbuo nyei ziangh hoc cunx jienv mingh, ziangh hoc lamh nzengc aqv. Ye^le^mi 17 zaang da'juov mingh taux da'ziepc yiemc hnangv nor mbuox mbuo, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic, haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Mbuo mangc mienh m'zing, ndo wuov m'zing jieqv, m'zing baeqc zorpc jienv, mienh njiec bun mbuo naaic, mbuo liemh mv hiuv duqv mienh njiec weic haaix nyungc, yiem hnyouv ninh mbuo daaih haaix nyungc guv guaix za'eix bun mbuo, mbuo maiv hiuv. Mienh dorh mbuo mingh nyanc yietc donx hnaangx kuv gau, laaic mienh nyei hnyouv longx haic aqv. Mienh gorngv waac orn mbuo nyei hnyouv, mbuo laaic gorngv ninh mbuo benx kuv mienh aqv. Ninh mbuo njiec bun mbuo laaic gorngv ninh mbuo gengh longx haic, ninh mbuo benx ndo wuov nyei kuv mienh kuv muoz. Maiv zeiz. Mv baac mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic, guv guaix haic. Dongh mbuo hnyouv waaic wuov deix lorqc, mv zeiz dauh dauh lorqc. Maaih deix hnyouv longx gau, meih mbuo maaih deix hnyouv longx gau. Hnangv gorqv-kaeqv naaic hnyouv longx gau. Ndo wuov yie buatc gorqv-kaeqv jiex daaih i ziex hnyangx naaiv gengh longc qaqv dem ti, ndo wuov zoux Tin-Hungh nyei gong, lorz ziex nyungc za'eix nyei bun kuv fienx haih taux mbuo Iu-Mienh. Maaih mienh longx haic nyei, mv baac maaih mienh gengh waaic haic. Da'ziepc yiemc, yie, Ziouv, zaah mangc mienh hnamv nyei jauv yaac seix mienh nyei hnyouv. Yie ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv caux ninh mbuo zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Naaiv liemh jienv mbuo Giduc mienh, zeiz nyei zoux orqv nyei mienh, zoux waaic nyei mienh, ninh mbuo biaux duqv ndutv hungh jaa, mv baac setv mueiz daaih ninh mbuo biaux Tin-Hungh mv ndutv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, meih aengx maaih mauv nyei hnyouv, aengx maaih ndo wuov nyei mueic jieqv nyei hnyouv, liuz meih ndo wuov koi hnyouv daaih bun aapv eix gunv nor, Tin-Hungh yaac maiv donv meih. Jangx jienv oc, Tin-Hungh maiv laanh, Tin-Hungh maiv donv mbuo taux zoux zuiz nyei jauv. Tin-Hungh fingv mbuo, Tin-Hungh jaax-nziouv njaaux mbuo. Liuz aqv, se gorngv mbuo koi mbuo nyei hnyouv bun mauv nyei jauv, ndo wuov nyei hanc nyei jauv bieqc daaih gunv jienv mbuo, mbuo mienh zoux nyei sic, Tin-Hungh mv baeng mbuo nzuonx. Tin-Hungh maiv laanh, Tin-Hungh maiv dangv mbuo, weic zuqc mbuo hiuv nyei mbuo baac baac oix mingh zoux, Tin-Hungh yaac sueih mbuo zoux. Setv mueiz daaih mbuo daaih nyiemv jienv yiem ninh nyei nza'hmien hnangv. Yie hnangv nor gorngv weic zuqc mv deix waac, mv kang ndo wuov mv deix Ging-Sou naaiv, ih jangx duqv gorqv-kaeqv caux yie mbuo duqv gorngv jiex daaih, ndo wuov camv hnyangx aqv, mbuo duqv, yie longc yiemc Ging-Sou camv nyei duqv gorngv jiex daaih. Mv baac maaih mienh haiz liuz, maaih deix zungv aengx haiz ndo wuov mbuo fin-saeng zunh nyei doz, maaih deix mbuo ganh koi Ging-Sou daaih doqc nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh gauh mun hnyouv jiex weic mauv nyei jauv, weic hanc nyei jauv, weic mueic jieqv nyei jauv dorh mbuo mingh bun zuiz hlopv, dorh mbuo mingh bieqc ndo wuov nyei Saadaan nyei koux, bieqc Saadaan nyei longh. Mv deix naaiv weic mbuo ganh maiv muangx Ging-Sou donv liuz aeqv, cingx daaih haih mingh zoux cuotv naaiv nyungc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo muangx Ging-Sou donv, meih ndoqc zeiz nyei, mbuo dauh dauh mienh maaih qangx ndoqc nyei, mv baac tengx mbuo nyei hnyouv, orn hnyouv camv jiex wuov dauh naaic, mv zeiz baamh mienh, Tin-Hungh. Mbuo kuonx, mbuo kouv, mbuo ndoqc, mbuo nzauh, baamh mienh maiv maaih naaiv nyungc ndie bun mbuo. Ging-Sou maaih, Tin-Hungh maaih. Zoux haaix nyungc mv mingh lorz Tin-Hungh, aeqv, koi hnyouv koi gaengh bun ga'nyiec nyei aapv eix bieqc daaih gunv mbuo. Dongh naaiv cingx daaih zoux bun ziex dauh mienh oix zuqc aengx yiem gauh kouv jiex, gauh aqc jiex. Naaiv yie tov bun deix za'eix mbuo. Ndaangc mbuo dingc hnyouv mingh tengx haaix dauh gong-ziouv zoux gong, mingh maaic gong maaic qaqv nor, ndo wuov nyei, tov bun deix za'eix mbuo oc. Da'yietv, daux gaux tov Ziouv dorh jauv tengx meih mbuo haih dingc duqv horpc hnyouv. Se gorngv meih mbuo mv hiuv duqv haiz mv dauh mienh, haiz mv dauh janx, haiz mv dauh gong-ziouv laengz nyei waac longx gau, gengh haiz zuangv haic aqv, haiz doix haic, heuc horpc haic aqv. Yie zungv ziangh seix nyei zungv ndo wuov mv haih noic, mv duqv qangx mingh zoux naaiv nyungc gong. Mv zuqc naaiv mv dauh mienh fai mv dauh janx ndo wuov nyei bun naaiv longx haic nyei qangx yie, โอกาส longx haic bun yie. Faix fim, faix fim. Tov Ziouv ndaangc naaic gaax Ziouv, Ziouv aac, mv dauh mienh gorngv nyei waac naaiv gengh zien nyei fai? Mv dauh gong-ziouv laengz nyei waac naaiv za'gengh zeiz nyei fai? Ziouv aac, yie maiv hiuv ninh, yie mv buatc ninh, yie mv mengh baeqc taux ndo wuov wuov ndaangc nyei sic, mv baac Ziouv hiuv nyei. Se gorngv horpc nyei nor, longx nyei za'eix nor, tov Ziouv yuonx jauv dorh jauv yie. Mv baac se gorngv maiv zeiz longx nyei za'eix, maiv horpc nor, tov Ziouv laanh jienv dangv jienv, mv dungx bun yie haih mingh buangh wuov dauh gong-ziouv. Za'gengh longc hnyouv nyei tov Tin-Hungh, za'gengh ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix dau meih daux gaux waac. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix dorh meih weic zuqc Singx Lingh hnoi-hnoi muonz-muonz zoux gong yiem meih nyei hnyouv, yiem meih nyei maengc. Se gorngv meih maiv mborqv daic Singx Lingh nyei douz, meih maiv bun zuiz gunv yiem meih nyei hnyouv, meih maiv bun aapv eix gunv meih, gunv meih mv baac Singx Lingh gunv, meih hnamv Tin-Hungh, meih mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, meih tov Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix dau meih, Tin-Hungh zungv oix yuonx jauv, oix dorh jauv meih. Mv baac se gorngv ei meih nyei hnyouv, ei meih nyei za'eix dingc zoux nor, jangx jienv oc, Tin-Hungh maiv aapv meih, Tin-Hungh maiv laanh, Tin-Hungh maiv donv mbuo taux zoux zuiz nyei jauv. Zoux zuiz nyei jauv Tin-Hungh sueih mbuo ganh ginv zoux. Da'nyeic, zaah naaic taux wuov dauh gong-ziouv zoux nyei gong, ninh nyei ziangh maengc, ndaangc meih oix zipv gong caux ninh, zaah mangc, naaic mangc, naaic gaax mv dauh lov gorngv nyei waac, mv norm gorn naaiv, mv norm บริษัท naaiv, mv norm ndo wuov gong-ziouv, mv dauh gong-ziouv naaiv, ninh zoux nyei gong naaic gengh zien nyei fai, tong hungh jaa nyei fai, maaih yietv maaih nyeic nyei fai, maaih mienh mingh tengx ninh zoux liuz gong, duqv gong-zinh doix nyei, ninh zingx nyei, mv pienx mienh, mv hoic mienh nyei fai. Longc deix ziangh hoc mingh zaah mangc, zaah mangc liuz hiuv duqv zien aqv, benx maaih ndo wuov zien gorn-ndoqv maaih yietc nyeic aqv, maanc daaih zipv gong. Maiv dungx laengz da'faanh ninh mbuo gorngv waac kuh muangx hnangv, gorngv duqv zinh nyaanh mbienc hungh hec hnangv, buangv hnyouv horpc hnyouv hnangv ziouc gaanv jienv zipv, maiv dungx zipv. Da'yietv tov Tin-Hungh, da'nyeic zaah mangc wuov dauh mienh nyei maengc, wuov dauh gong-ziouv nyei maengc, ninh zoux nyei gong, ninh nyei domh ndo wuov gong-gorn naaic hnangv haaix nor, hnangv haaix nor liepc daaih, zoux haaix nyungc gong zien fai mv zien naaic, mingh zaah mangc naaic. Liuz aeqv, ndo wuov nyei, mv dungx nduqc laanh mienh mingh. Zaah mangc nzengc, daux gaux nzengc, Ziouv yuonx jauv aqv, Ziouv koi jauv aqv, aengx mingh zaah mangc wuov dauh ndo wuov gong-ziouv nyei dorngx, dorngx dauh ninh nyei zoux gong nyei jauv, mangc liuz zien aqv, maaih aqv. Mv baac corc zeiz mv dungx nduqc laanh mienh mingh. Mingh ndongc haaix zoqc i buo laanh. Se gorngv wuov dauh gong-ziouv ninh maaih gong ndongc naaic camv, ninh mv zeiz kungx longc meih ganh hnangv lorqc. Se gorngv meih aengx dorh ganh dauh caux jienv mingh, ninh gorngv, Ov, hnangv naaic mv longc aqv. Meih dorh ganh dauh caux jienv daaih naaic mv zipv aqv. Yie mbuo kungx zipv meih, kungx longc meih hnangv. Wuov nzunc gaanv jienv biaux go-go nyei aqv. Ninh nduov meih aqv. Meih zuqc ndo wuov nyei, ninh nyei koux hlopv meih aqv. Meih mv lauh zuqc ninh diux kuangx meih aqv. Hnangv naaic, maiv dungx nduqc laanh mienh ganh mingh. Lorz mbuo nyei doic nzangc-nziepv nyei wuov deix caux jienv mbuo mingh. Ninh mbuo mv zeiz caux mbuo zoux gong mv baac mingh buangh gong-ziouv naaic aqv. Dongh mingh buangh gong-ziouv gorngv taux gong-zinh, gorngv taux mv deix gong nyei jauv wuov, ndo wuov meih dorh i ziex dauh caux jienv meih gan jienv meih mingh. Ni, meih mbuo benx diex benx maac nyei mienh, meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv lorz gong, ndo wuov nyei, se gorngv meih mbuo guaax hnyouv ninh mbuo, nzunc baav meih mbuo oix zuqc caux jienv ninh mbuo mingh buangh dangh gong-ziouv. Buangh dangh gong-ziouv, hiuv duqv gorn-ndoqv, hiuv duqv yietc nyeic longx liuz, cingx daaih bun mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv bieqc mingh caux ninh mbuo zoux gong. Mv dungx bun ninh mbuo ganh ndoqc ndoqc nyei mingh. Lengc jeiv nyei sieqv, lengc jeiv nyei sieqv m'sieqv dorn, mbuo fungc maiv fingv yietc deix. Domh mienh diex maac zoux hnyouv maiv fingv yietc deix. Taux fungx mbuo nzueic haic nyei sieqv mingh bieqc naaiv nyungc dorngx zoux gong, maiv mingh zaah mv mingh dimv mangc. Domh mienh diex maac oix zuqc faix fim, oix zuqc ging hnyouv mbuo ganh. Liuz aeqv, mv daan naaic hnangv jiu-baang mienh, ndo benx fin-saeng nyei mienh, maaih deix mbuo jiu-baang mienh camv gau mbuo mv haih goux, goux mv nzoih, mbuo mv haih goux mv nzengc lorqc. Mv baac ndo wuov nyei mbuo oix zuqc njaaux, oix zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz njaaux ninh mbuo ging hnyouv taux mv deix waaic nyei za'eix. Liuz se gorngv mbuo jiu-baang mienh mingh, oix zuqc mingh zoux gong bieqc ndo wuov janx-dorngx janx-mungv mingh zoux gong, ninh mbuo daaih tov taux mbuox fin-saeng aac, yie maiv haih waac, yie mv hiuv duqv leiz, yie mv hiuv duqv gorngv mv norm dorngx naaiv yie, mv dauh gong-ziouv naaiv yie horpc zuqc mingh tengx ninh zoux gong nyei fai mv horpc zuqc mingh tengx ninh zoux gong. Yie mingh buangh ninh hnangv nor hnangv hnoi wuov, tov fin-saeng caux jienv yie mingh buangh oc, mingh ndo wuov tengx yie zaah mangc. Meih guaax hnyouv taux meih nyei jiu-baang mienh nor, njiec deix qaqv guangc, siev deix ziangh hoc caux jienv ninh mbuo mingh zaah mangc. Hnangv naaic mv dungx ndo wuov nyei nduqc laanh mienh ganh mingh. Jangx jienv mbuo mangc yietc guanh ba'gi yungh naaiv, hieh juv ninh zorqv ba'gi yungh nyei biei daaih, ndo wuov buang jienv sin, aeqv, gu'nyuoz hmien mbuo mv koi mangc, ninh benx hieh juv bieqc ba'gi yungh guanh daaih caux mbuo hnyouv longx nyei mienh, caux mbuo dongh Tin-Hungh mbenc mbuo, suiv mbuo yiem hmuangx bieqc njang daaih, zorqv mbuo fioux nzengc benx ninh nyei cing-nzengc baeqc fingx, maiv dungx bun hieh juv bieqc daaih caeqv lunc mbuo, maiv dungx bun mbuo nyei hnyouv lunc weic norm baamh gen. Se gorngv mbuo za'gengh qiemx zuqc zinh nyaanh yungz maengc, tov Tin-Hungh aengx lorz horpc nyei za'eix zoux. Mv dungx, se gorngv mbuo yiem duqv jiex maaih nyanc maaih hopv nyei, longx aqv. Maiv dungx mingh mauv ba'laqc camv. Ih jaax hnoi weic mauv nyei jauv, mauv nyei hnyouv, mauv nyei za'eix zoux bun mbuo lunc, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo corc gauh waaic jiex dongh wuov mbuo jiez gorn mv bun aapv eix gunv mbuo wuov. Yie gorngv nyei waac hniev nyei mienh muoz-doic, tov guangc zuiz bun. Se gorngv yie gorngv zuqc ba'laqc hniev haic bun meih mbuo, mv baac weic haaix diuc? Weic zuqc Kaeqv Fuqv fin-saeng caux yie, yie mbuo gengh nzauh yaac guaax hnyouv haic mienh muoz-doic. Maiv oix bun haaix dauh buangh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo samx mangc buangh nyei mienh naaic gauh camv naaic, ninh mbuo ganh koi qangx koi hnyouv bun aapv eix bieqc daaih gunv. Se gorngv ninh mbuo mv koi qangx, ninh mbuo mv koi hnyouv bun aapv eix bieqc daaih gunv nor, ninh mbuo yaac mv zuqc hluqv, ninh mbuo yaac mv zuqc nduov. Liuz aeqv, yie mbuo hnamv gau mbuo mv haih fungc zoux aqv, oix zuqc gorngv hniev nyei waac. Yie yietc dauh guenx gorngv hniev nyei waac weic nqamv mbuo, weic fingv mbuo, weic bun mbuo nyie daaih maiv dungx bun haaix nyungc orqv nyei mienh longc guv guaix za'eix daaih yuoqc, daaih zoux hoic, zoux nduov Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh siev mv duqv mbuo yietc dauh dingx laaih. Tin-Hungh siev mv duqv mbuo yietc dauh mingh zuqc ih jaax hnoi nyei hanc nyei jauv, mauv nyei jauv ndoh jienv mbuo, hlopv jienv mbuo. Wuov nzunc aeqv, zoux bun mbuo gauh kouv, zoux bun mbuo nyei ziangh maengc yaac ndau wuov mv maaih njang-laangc. Liuz mbuo yaac mv duqv hinc Tin-Hungh nyei ndau wuov njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac mv maaih longx nyei ndau wuov zorng-zengx maengc, dongh taaih Tin-Hungh, bun mienh taaih Tin-Hungh, bun mienh taaih Yesu nyei mbuox wuov maiv maaih. Hnangv naaic, yie mbuo cingx daaih oix gaanv jienv gorngv norm houx-dauh, taan norm houx-dauh bun mienh muoz-doic, bun mbuo hoqc hiuv liuz aengx taan cuotv bun ganh dauh, mbuox ganh dauh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh mbuo. Gorqv-kaeqv aac, hnangv naaic yie taan nyei buonc jiex nzengc mbuo naaiv. Nor se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh. Meih gorngv waac mv hniev lorqc, yie zungv oix gauh hniev deix naaic. Za'gengh horpc zuqc gorngv hniev nyei nyungc. Ninh naaiv fin-saeng bun deix wuov za'eix dongh mbungh nyei, maaih deix za'eix dongh mbuo haih mbungh jienv nyei oc. Zien-zien naaiv fin-saeng ninh mbuo zuqc nduov deix mienh naaic daaih mbungh ninh lorqc, ninh mbuo mv baac mbungh nyei. Dauh dauh zunv daaih mbungh nyei mv baac zuqc nduov, mbuo gengh zuqc faix fim. Fin-saeng gorngv ziex nzunc ziex nzunc ziex nzunc nyei mv joux waac gorngv mauv, mbuo zuqc mauv, mbuo zuqc faix fim taux deix mauv. Liuz naaiv aengx gorngv fin-saeng aengx mbungh jienv gorngv wuov mbuo zuqc zaah mangc. Liuz naaiv caux dieh dauh gorngv, fin-saeng nyungc sic cuotv naaic mbuo mienh naaic mbuo hec duqv gorngv nzunc baav naaic ninh mbuo gengh guai ziouc nduov mbuo naaic mbuo mv haih caux haaix dauh gorngv yaac mv mbuox haaix dauh, mv caux haaix dauh gorngv, haiz gamh nziex mv gorngv, gorngv liuz daaih mienh hiuv mienh gauh duqv fai mbuo mv duqv fai. Ninh mbuo gengh guai gorx nanv jienv mbuo mba'nziu, nanv jienv mbuo hnyouv, nanv jienv mbuo nqorngv-famv, ninh mbuo hiuv nzengc ninh hnangv nor zoux nyei. Naaiv mbuo ganh oix zuqc daux gaux, hnangv fin-saeng gorngv nor, daux gaux tov Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo haih caeqv duqv cuotv. Liuz naaiv aengx zaah naaic, liuz naaiv aengx mingh zoux nyei gong mingh haaix norm dorngx naaic gunv bingx, mv zuqc mingh nduqc dauh, caux jienv dieh dauh mingh oc, bun dieh dauh caux jienv hiuv. Gorngv meih njaaux doic fai meih hmuangv doic fai caux jienv hiuv dongh meih oix duqv hiuv duqv zipv mbuo nyungc fienx gorngv taux nyaanh gorngv taux gong nyei jauv, dongh ov naaic za'gengh longx haic nyei jauv daaih taux mbuo maengc, mv nungx bingx jienv mbuox dieh dauh oc, tov mbuox dieh dauh. Naaiv se naaic fin-saeng duqv nyei oc, fai naaic yie duqv nyei. Haiz yie naaiv, haiz se gorngv mv hiuv nor mv baac tengx jienv lorz za'eix hnangv nor tengx hnangv nor zaah mangc oc. Se laengz zingh. Hnangv nor mienh muoz, ziangh hoc jiex mingh lauh deix nor, tov zuiz mienh muoz oc. Ih muonz nor za'gengh benx longc jienv haic nyei jauv, se daaih mv haih guangc siepv fai haih dingh siepv, zuqc gorngv taux dorh. Se laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor ih muonz hnangv daaih njiec nzengc mbuo naaiv oc, fin-saeng aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng yaac ceix fuqv mienh muoz yietc zungv oc. Liuz nor leiz-baaix, nor leiz-baaix tov zuiz aqv, ndau wuov mv duqv buangh mbuo mienh muoz-doic, tov guangc zuiz bun oc. Liuz nor dangh tov fin-saeng tengx daux gaux nangh nangv nyei bun ndoh dauh Meix Jaaux nor wuov, ninh yaac daux gaux weic ninh nyei ndau wuov mienh muoz-doic oix hnamv daaih ninh nyei Mienh dorc fai gorx fai muoc nziex fai camv dauh fai ninh gorngv mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, ninh haiz guaax hnyouv haic oix bun ninh mienh muoz-doic duqv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv se nqa'haav laai se tov fin-saeng daux gaux nangc naaiv nyei, aengx daux gaux weic deix ndau wuov mbuo mienh dongh ndau wuov lengc jeiv nyei mbuo mienh dongh haih nitv fatv dongh mv deix orqv nyei sic fai haih mv bun mv deix orqv nyei sic daaih nitv fatv yie mbuo nyei fingx mienh, lengc jeiv nyei mbuo nyei Giduc mienh oc. Tov Tin-Hungh, tov fin-saeng tengx daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh dongh hnyouv mau nyei mienh, maaih qangx yie mbuo mau weic hungh hec bun aapv eix nduov yie mbuo. Maaih qangx yie mbuo yaac hnyouv ngaengc caux meih nyei zien leiz, yie mbuo mv zipv meih nyei zien leiz. Mv gunv yie mbuo nyei hnyouv yiem haaix, Zaangc Diex Tin-Hungh, meih ganh hiuv nzengc. Yie mbuo hiuv duqv yietc nyungc se Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo benx dingx laaih nyei mienh, dorngc jauv nyei mienh, zuqc zuiz hoic yiem jienv norm mbungh mbienv nyei baamh gen, dongh maiv maaih longx nyei jauv benx cuotv. Nyungc-nyungc zien nyei, cing nyei se yiem tin-dorngh juix njiec hnangv. Yiem norm baamh gen se benx nie-mbung nyei zeix daaih, yaac benx nie-mbung nyei za'eix, zoux bun yie mbuo haih ziqc zuiz Ziouv, yaac zoux mun yie mbuo ganh, zoux hoic yie mbuo ganh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh fingx yie mbuo mouz laanh mienh, tengx yie mbuo yiem benx mv zeiz njormh da'nqatv nyei mienh. Ziouv Yesu yaac mbuox yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz oix zuqc mbungh jienv yie mbuo nyei win-wangv sienh ninh jiex mingh jiex daaih lorz yie mbuo ngaatc nyanc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, bun yie mbuo juangc jienv taan nyei hoc-dauh haih benx yietc nyungc longx nyei hoqc hiuv nyei jauv bun taux muangx nyei mienh. Liuz ndaangc yie mbuo guon maaih dauh muoc, ninh nyei mbuox heuc Meix, ninh yaac hnamv haic ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei muoz-doic benx gorx fai benx dorc, benx nauz, benx ndo wuov nziex, fai ninh nyei cien-ceqv haaix dauh, dongh mv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh, ninh ganh ninh duqv njoux, liuz ninh yaac nzauh heix taux ninh nyei hmuangv doic nyei lingh wuonh. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, Ziouv aac, Ziouv ganh bun Singx Lingh mingh buov jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dongh hnyouv namx nyei mienh, hnyouv ngaengc nyei mienh, bun ninh mbuo nyei hnyouv mau daaih, bun ninh mbuo fingx daaih gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo qiemx zuqc meih nyei njoux en, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh fiev ninh mbuo nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan, weic mv norm tin-guoqv maiv lauh jiex. Haaix zanc mv norm tin-guoqv jiex nyei ziangh hoc, yie mbuo haih duqv leih naaiv baamh gen mingh caux Ziouv yiem tin-dorngh biaux ndutv mv norm baamh gen nyei kouv naanc. Ziouv aac, Ziouv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx jienv mienh muoz-doic maaih camv nyei yiem naaiv caux jienv yie mbuo juangc muangx, dongh ninh mbuo maaih baengc maaih zeqc naanc hoic wuov deix, ninh mbuo mv duqv mbuox taux yie mbuo, yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx Ziouv nyei baeqc fingx, dongh maaih baengc hoic wuov deix, bun ninh mbuo haih duqv longx henv, haih duqv wangc siangx daaih. Dongh maaih sic nyauv jienv ninh mbuo wuov deix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun mv deix sic fingx ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv duqv, bun ninh mbuo nzangh nziepv yiem ninh mbuo buangh nyei jauv, hoqc hiuv liuz nqa'haav hingv hnangv haaix nor haih simv duqv ndutv mv deix hoic ninh mbuo nyei sic oc. Dongh haaix dauh Ziouv nyei naamh nyouz mbenc jienv hnyouv bun aapv eix gunv fai oix haih mingh buangh zuqc mv deix hiuang hietv nyei sic fai, tov Ziouv Tin-Hungh laanh jienv donv jienv baeng ninh mbuo nzuonx, bun ninh mbuo ganh nyie daaih, mv dungx bun haaix dauh Ziouv nyei naamh nyouz mingh buangh zuqc naaiv orqv nyei mienh longc kuv guaix za'eix nduov ninh mbuo oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic gengh maaih camv haic, maaih deix gengh simv ndutv, yaac zuqc ndo wuov Saadaan nyei koux hlopv jienv mi'aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei bungx ninh mbuo cuotv. Dongh gorngv taux mv dauh sieqv yiem Janx-Zei Guoqv duqv zuqc nduov mingh bieqc ganh norm guoqv naaiv, Ziouv yaac buatc ninh. Ih zanc ninh yiem haaix, ninh zoux haaix nyungc, Zaangc Diex yaac buatc, Zaangc Diex yaac hiuv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, weic ninh zoux dorngc meih nyei jauv haaix norm dorngx fai yie mbuo mv hiuv, fai ninh zuqc nduov nyei haaix nyungc za'eix yie mbuo mv hiuv. Mv baac tov Zaangc Diex Tin-Hungh bungx mv dauh sieqv cuotv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maaih nyei qaqv, maaih nyei lingc, baamh mienh maiv haih dangv mv duqv, baamh mienh maiv haih hingh jiex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh koi nyei gaengh baamh mienh yaac maiv haih guon. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh koi zuiz nyei gaengh bungx cuotv mv dauh sieqv, bun ninh haih duqv zipv longx nyei za'eix, horpc nyei za'eix, haih duqv cuotv mv deix waaic haic mienh nyei buoz-ndiev, haih duqv nzuonx mingh lorz ninh nyei domh mienh diex maac, maaih kuv nyungc zeiv bun jiu-baang mienh buatc duqv fingv daaih gorngv, meih mbuo oix zuqc fingv, yie zuqc nduov, yie zuqc hoic, yie zuqc kouv, mv baac Tin-Hungh bungx yie cuotv daaih. Meih mbuo oix zuqc zuotc yie nyei nyungc, maiv dungx zoux dongh longx nyei wuov domh nzoih siou jienv mingh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh longc wuov dauh muoc nyei maengc haih njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nqa'haav hingv oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh bangc meih hnangv. Yie mbuo sienx gorngv ninh mbuo domh mienh diex maac jiu-baang doic yaac gengh nzauh yaac kuonx hnyouv camv haic. Mv baac corc mv kuonx hnyouv ndongc Ziouv, weic zuqc yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc meih ganh maaiz duqv jaaix haic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh Zaangc Diex nyei naamh nyouz yiem nitv fatv meih, yiem horpc yiem puix meih, ceng meih taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng, hnangv nor mbuo ih muonz njiec deix mbuo aqv. Bye bye. Bun mienh nqa'haav laai, fin-saeng, bun mienh nqa'haav laai muangx Tin-Hungh. Hnangv daaih nziex yie mbuo mv bung nziex muangx, muangx liuz fin-saeng haiz hniev nor nziex mbuo bueix mv njormh benx naaic bungx Tin-Hungh aqv, bun muangx. Hnangv nor muangx Tin-Hungh liuz nor, dingh nor leiz-baaix mv duqv buangh oc. Liuz nor aengx jiex mingh nor leiz-baaix aengx buangh daaih oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh. Maaih Ziouv nyei waac mbuo cingx haih zoux.